Mapake te taimini. Sekona ia. Tuku i whakalain tatao. O tatao. Sekona ia tuakoi. Matatolu koe angere ia. O tabe kalain tatao. O tatao. Unu hake taimini angere ia whakalaka. Whakalaka he taimini angere ia taha fitu. Whakalaka he taimini angere ia taha fitu. Tika ke lau ae aka. Me foi tatao koe ia sekona ia. Ngari ki fetongi aka kia Niko me kapakau. Uno kai o ngere ia o taha fitu toe ae aka. O se ni whao mai marisi a fo o pe mo e tukuhari hihi fo. Kai ke hue aka ko ia a Niko. Wala ke pekai o taha fitu ki he taha wha. Taha fitu angere ia, taha wha ria hona. Konga wafu keni utau iai. Ako ulawe kone nai, whao mai e tukuhari mei hihifo. Ko e marisi mi apfo ou. Ko e tau ia tolu mo e wha o e Premier. Ko e hau i ko hei pū ia. Ko tau ia nia Championships. Hau koe ni koe whikauraki me whikaua koe Championships. Tau wha lawe pe whoki ai koe pereti. Ai koe levolo ni o tūnga koe pereti. Ake, toropu mei he halfway sione. Haporere mai pia e Paula. Paula Fisi, ngere ia. Foki mai moi pulu e ta whakiko. Tukui whai ka mone. Alu kene kapakau ki tu ai pe kia Niko e ta whakiko. Whenga Niko kene te akahi mai ki loto. Toi pulo mafua ki mui. Mafua. Whenga tuki ai ke to'o e Samu. Popi hake ki olunga ki hene ki aisea. Toi liki ko ki tua ki a sione. Ano akahi mai, kake auti. Hanga tonu mai pia. Una tu pe ki a poas. Leo kolo ko ia ngere ia. Popi mai ki mui ki a male. Fisi. Ke ia o te tau hoa ngere ia ki a ria hona ki a nau ki i. Kau kei mau pe ngere ia. Tuku mai kai kuna. Akahi ka church. Church ia e ria hona. Kei unu pe whetongi ki loto. Unu pe whetongi ki loto. Pau ko ngai whika e pego losi o kuiai. Una ta losi ke whetongi. Whetongi mo ngere ia. Ko Pou. Time kona ngere ia. Pou one na. Kapten malolo pe ngere ia. Unu atu kona. Unu pe mga whetongtongi ko ia tatau pe ia hona pe a mongere ia ku kamata ke tau unu atu ke kuata whakaosi. Ko paure ke alate ngahi pamana wa mei tua he kau impeki. Pulu ngere ia. Pulu pe ia Ola. Hau. Paula. Tu ile fo pe ki lalo. Tu mai ki tua. Ano pamu mai ki tua he ni ikuna. Kai ke auti. To le te pe Paula me te fa ko ni ka pa ko ia ria hona. Kai ke na mau le pulu to te kai pulu ia to ia ngere ia. Fama o te pe ngere ia ai. Hau ke te fa ki ko ni ki tua. Male. Ki tua ko male na. Me ia Paula ki a male. Hange ka te au na hafo itali maolungai. To itali i. Ene whatonga me whamau toko ni ni. Sione. Temda tau pe ulo tonga tokanga me tiki ai loto guai toko taha timi koe aria hona kui loto. O si toko taha wha whoka aria hona pe taimini. O si toko taha wha pe aria hona taimini. Ka koe ni ko te whatokanga pe ni ke tari maolunga. Tukui mai pe kuna ki tua. Hao auti mai ki tua. Ai te nau eyeliner auti. Ka hanga teo ko o taha tima ria hona ku toko to.
Tako nau hafe. Gai. Wah, ko taha he. Age, toko wakai begi ai. Kaku unu peka whetongi ki loto. I tau whia taimi. Tau kei whamalo i ai befoki. Ai pōpō. U whahoko me he. E tau potungau e ngai ngau e whalatu whanua. Whamalo ki CEO. I polotu paunga pe foki ki he mia. Ek minister pe mo e potungau e mia. Nau pōpō mau pe. I he tau unu mo e whakalaka ko e vainga e akapulu e tau whanau. E foke whamalo ki a Semisisika o e pōpō i he pōpō e peke tareni tiko e tau whanau anga tau ko Paula ko ia nau ku Whetongi e taimini e a Riahona Eke, hoka te vai ngau Whetongi ia Giloto kako e pulu aola. Aola tu pei mua ia te vita. Tu le rei fo pei e ngere ia puluena o kia sekona. Seko. Kai ke lava e ngere ia ke unu e nau molo. O e ko more ai pulu ia. E skalamu ai a Riahona. Pulu a Riahona he skalamu ko ia. Matui oku toko fitu pea e skalamu koe ni a Riahona. Ai una te kapakau koe hena whaaki koe nia o ihe o tūke prekawei. Ai ke ria ki loto ai sea. Te ke ia e ngere ia. Asi mai pule te whaaki koe ni. Te kai ke kei Riahona pe. Pe tutun pe whamau kei Riahona pe. Ai pulu. Kei tūpe kai he taha fitua ngere ia ki he taha wha a Riahona. Ai ka te au tau hifo atai pe he koe konga hano wāni u tau iai. Tau hifo le rei atai pe ki he kuata tātā tuku. Yo, tuku i mai pe ki tua. Ngere ia hafe kona ngere ia kui loto he taimini ko inga aula tu ki loto ola kai ki hanga tono eli kai ki hanga tono eli Fili a Riahona. Yo, fili a Riahona ke nau toi line outi pe. Toi unu mai ke line outi, koe kai ki hanga tonu koe ari. Uluai pe a Mariu. Ulu a ngere ia a ataka Riahona. Tok le pe e Hawati, tuku fo kilalo ka isea, alu ki mo ki asione. Pamu i masione ke ta fa ka pakau ko ni a ngere ia. Tok tu pe ka pakau ko ni a ngere ia ta fa ko ni unu mo ki loto a misi. Ala tu ki wa ke ni ka pakau ki ko ki Niko. Na ki koneki pe ngo ka pakau. Tali ia tu kilalo. Unu atu ki ai. Tu hafe mai, alu ki mo Stani. Stan wakata. Haton na tu ke te kolo ua.
Toi ala tu pe mo kau sapota ki ai nau ki unu atu. Tu kuat gitu anta fangi ki ko ikun inga. Ake ala te pe te kerera te pe ke auti gitu a pulu alia hona. Wei fetongi alia hona. Ko kau sapota ko kau impeki ko ye tua. Ya losi ko loa ko vaka. Ko taa. Wairea. I he foweti. Ko fatongai ko si kata ko si loto mo penion. Aisea. Alia hona. Ko fetongi be mo kata ko tagres fetongi mai ko ni gitu Ake malo ya buto skala mo ko ya ngere ya. Kai to ya lia hona. Va be peno to be lia hona. Ai na pulu. Na uno tu moya ki tuki fa fo eta dai pe ai lia hona. Tu mai gitu Mariu i li i hato no be ki moi. Ya Paula una ta Paula akahi kai itu afuge ne uwa. O va gitu O ya Te foki mai beke uwa mena akai o line out ya ngere ia. Kai fetong ya ngere ia tai mini. O ko na fika wa no aina. O kina. Ala tai pe kina o te fetong mai pe a misi ya gitu na fetongi impeki pe naua. Ake pulang ngere ia. Tuku mai gitu inga hau ki ai kuna. Ai ki tu anima mai male. Ki poasi to homo pe pulu ya nokoni. To homo pe pulu nokoni. Nokoni ngere ia. Unu mai ki ai alia hona. Unu mai ki ai alia hona. Alot be fetong tongi ko ia alia hona tai mini. Ko fetong mai gitu ko Paula. Tupo. O se fetong mai gitu apa mo hala to ko waya. Ya mo okay, una vai ngata mini kiloto. I holo e kau fo e ti te ke mau e ri e pulu. Kako e skalampe lia hona Skalampe lia hona. Okay, tau tea ia yang ngere ia no tepi ima be lia hona Niko unat moya ki he ha foi. Una tu kai ai se tu mai ki moi. Ala tu be mini be mo 40. Ka to homo pulu ya. Ka ko se tau tea yang ngere ia. O se be tau tea yang ngere ia. Una tu kiloto. Ko lia hona pena o ke ia vai nga pulu he tai mini. Kei una tu pegi mua, tolo gitu ko Niko. Alan tai pegi tu ki Tamifuna. Kona. Yo. Alan tu ki mua. Te tu ka te pegi te fa ko ki ko mo fratola he tu mai mui Samu. Mono mai ki mui o sei hange ka tau na pe ngere ia ko toi alu pe vai nga. Popi gitu ki ka pakau ki ko toi homo pulu. Toi homo pulu.
foki mai ki he tautea offside ti angere ia te pipe hawati tuku mai ga niko una tu ki ai pe mo e kau fo ti ai pe waka tu ki lalo hawati una tu ki mo a samu kalau tu pe samu ge loto kolo to ki tali ime ai tu ki lalo piken ko be tai mini lia hona ko loto kolo na ko kai lia hona tai mini ona tata o pe ka na falaka tu ka kai fanga mari lo pe ke ngo timi alu ke tafaki ko ova tu a hofia tu pe ya ki loto e siliva to e unu atu ke tafaki ko anga tona ta pe ka lai tatao o tatao kapakau ko ya lia hona me he tafaki ki ko to ya wa lia hona ke lai tatao ko ya ko to e falaka ka lia hona tai mini o tahahiva. To falaka ka lia hona tai mini o tahahiva. Ki he tahafitu te kai ke lau aka. Ko tau hifo atai pe he ki he tata tuku e taimi ko ni. To e ai aka. Unu hake pe kia samu. Kene fai aka. Ai ko tu e kai tahiwa alia hona kai tahafitu angere ia he taimini. Tau hifo rere ia taipe. Alingari ko si loto ko toa impeki ko ia alia hona he taimini. Tatau pe mo ngere ia o si loto ka toa nau impeki. Ko iko e tata tuku ai pe ai taimi. Ko ia ko e tu ai pe kai ko tahiwa ki tafitu. Kei whaka maari e pe. Ai ki tu ko ni. E kei to e pe taimi. E ko lau ko ni tok ose taimi o mate pulu ko ia. Ko e tau toki mahino ia. Aka trop malunga mai taimi ni. E hapore tu pe ia mu ape e 40 tuku i whaki lalo mangere ia. Ma lia hona whamore. Takai mai tawhaki koe ni pia mo tonsio. Kapakau koe ni lia hona. Kage, koe hafu e na uke vai ngā he taimini. Uru mai kapteni e ongo timi wharos. Hawati bea mo Solomone. Koe bea ngahi mea uwhi mau ke ma ala lere ipe. Kai tautea iai ngere ia. Tau te angere ia ko e tari maulunga. Unu mai kia ia samu. Tuku i mai ke auti. Hau auti mai ke mita ua ko i angere ia. Lain auti grandstand ien. E unu mai kia ria hona ia ke nau lain auti ai. Ai ko tata i e taimi ia. Kei maupulu peri a hona ia. Nau kei taki fok he taimi. Ka koe toi ngā taimi koe ni. Ake, tolonga te pe mua e mariu ki a 40 tuki lalo. Ono i foke a sea, tuki tua. Alwatu ki loto pe molos. Tuku ai ki lalo, kei riahona pe. Whenga riahona ke nau ki puke rewa pulu. Tuku mai ki tua. Ono atu me he tawha ki koe ni a sio. Ton sio, alwatu. Popi he foke lalo ke tawha ki koe ki ko si ai pe mo siliva. Puke ai he te kolo. O sia tau te aria hona he taimini. Unu mai ai kapakau mai ko aria hona he taimini. Tuku mai ki tua e samu. Ko nau kau fo e ti pe nau ki ai aria hona ai sea. Tuku mai samu mono i mai ki moi ki a mariu. Mariu fute ata mariu mo pulu he taimini. Nau si loto na toi mita ua ko yang ere ia. To hake pe samu.
alo atu. Ria hona tai mini kuna hanga tonu he loto kolo tai mini. Tu ke te whaki koe ki ko. Alo atu e mo pege. Te pika pupe ria hona hu magi loto. Te au ke le tatao tatao. Me kapakau koe ki ko. Ole wa ki tau fiange tai mi. Ki whatatari ai tatao ka ore wa ke pakai pou me he whamau tokoni me ko yo pas mua ai ko pas mua kai ki lau tatao kai sikala mo ngere ia Sekala mo ngere ia ko e pasi mua alia hona me fita ta o ya. Kage o si loto lo ngo impeki. Kau ke to ta fa be foka ia hona ia. Vilo hi mai ngere ia skala mu alu ke ta fa ki to agi ko unu mai loto be mo mone. Fenge de popi hage ko homa pulu e ki mo anokoni. Pikapu mai ai ia hona. Unu mai ki ai be mo Silva. Tuku mai ki to agi ta fa ki ko ni. Na okay ma upe. Ko e taimia wif me to hau ka pakau ko ni. Ya sio. Sio hu ki loto ke lai tatao o tatao. Iyo, to ya wai Tony Sio. Kapakau ko ni aria hona sila ia ipe malohi. Ihe osi ai taimi. O unu hake taimi aria hona ia wafa tika ke lawe aka. Wafa aria hona tika ke lawe aka. Ai ko ikunai aria hona ia ai Fea hui ko ia o Pereti, poko ilo ape ko championship ia heni. Ihe fea hui ko ni atonga tapu. Ai ko uafa, tika ke lau e aka. Una de bega ia Sonekula. Ene whahaki whenga ka was mahino ai ka ia ko malohi. Ko toi penia pe hu pe hala ko si mahino pe ai ola ia. Mangata sione te akahi o tau i he pou kai ke hu o yo unu hake pe kai o wafa ki he tafitu ai ko tu ia ai kai ia o ikuna ria hona All Boys Championship pe wano malo hingere ia ko e wafa ki he tafitu tau toki ko ia ko ne tu ia tau ko hoko mai ko hihifo pe mo malisi ko ia ko taimini mo tolu ko mo mea mai he tau YouTube e ke lelelere pe ai tau pesi ko Facebook ko tau pesi ko ni ka tak fa mo e ki ai hange ko lau to ki refresh pe pes ta tau pe mo to ki refresh mai pe ha ki lau sekoni pe kai ki Tana ke tau ki mea whakateknikare ke tau pesi ai ko ke tau tuku ko ki refresh pe ka mo te hoko atu pe tau sio i he tau pesi Facebook ko YouTube le lere pe ia ko ia ki momeniti me heni e fai ki fetongi ko ia ka ko pesi tau pe Facebook ke lere pe mo tau YouTube i he tau live malo Spirit
Yo, malo. Ko ni tau ke oni pe. Ko tau Facebook ana ko oni atu ai pe ia. Tau hoko atu ai pe ai. Mo tolu ko mo me mai he tau YouTube pi. Tau ke lere i pe. Anga tau fononga atu ko ni. Tau unu atu ai pe. Kono tau ine tolu mo fa. Kono tau ine tolu mo fa premier. Pe ko hau ia e feau ki. E ko hihifo. Pe a mo marisi. O kuna o si loto mala he taimini. Tau ia tolu mo fa. O se ni pe tau unu atu ki hono tau i ko ia ai hau ngai tim fefine ai fe tau lanki ai a kolo motu ai a be mo hifo ta tau te una tu leva ki final ko ia o hau e wanoa wa ono unu mai ai a kolo motu a be mo spateni i gare mo spateni ya ko ngai tau ia ko mai i he tau fononga to pe ko ni o ia wa tai pe tai tani fefia tai lo to ma fa na tai pe e tau kau whakataha i he whamafola o e aho. Whamau i loto i he aho ni ko tautou ofa vea. Ko ngō kapteni na ko nai loto o Manu Vi i hifo. Pea o Antonio Kuritapa. Me he marisi. Aia e kikofu a hifo. Kikofu a hifo me tawhanki whakatonga. Ai malu i mai he marisi e tawhanki whakatoke lau. Unu mai kia ia Rio Wahe e kikof mahi hifo kona whito ko e tauto a malolo pena e marisi ena a Rio i unu a Rio ki hifo painga mai me ai toropu malunga mai Rio hau hanga tonu pega nio kai ke de maulere o si nok oni ai taka ia ele whenga mai moe ke he pulu tu kwa tiki tu a kau foweti e marisi e nau kuiai he tai mini ke nau unu moe ki mua tuku ki tua ke tau tua a o e whakatokolahi o kuiai marisi ai whoki mai ki loto ka koe vai ngā i he tai mini kui loto mala o kui he marisi tuku mai Roberti pick and go pe tai mine marisi mono i foka hangena ki tomu aki foi pasi ko ka tino hafe ko marisi o ya skala mo he hifo yo no mita fulu skala mo hifo no mita fulu o tu e tai mini ko ngo second center ko ya hifo David man mo David eukalipti ko ngo David ai o sia to ria hona mo ngo Paula e second center huma hifo mo ngo David second center ai ri ki loto hafe ko na hifo ki a oni unu mai ki tu a kapakau ko na hifo ta fagi ko ni fika tahai pe o Stanley oi kai ko san ma foi ko oi kapakau ko he ni ko te tu utaia tu uta lau hingoa ai kapakau ko ni tahtaha ko ia hifo kake hifo popi mai ki moi unu atu ba mo na kau lele pulu ko na hifo o sia tau te ai hifo ko tali malunga unu atu ba mo waha fuka tu ai ki lalo ko mita ngo fulu bena ke lenta ta ko e marisi e tai mini tu ko mai ki to ko hafe ko ia hifo o giai ko hafe ko hifo ko e aoni ko saia ai tau te ana ko tau te ana te pi va ve ia to pe ai Stanley una tu moi ki mo loto kolo na o ko kai ai hifo he tai mini ki lain tata ko ia o marisi ke puke pe hifo na loto kolo ngari more ke marisi he tai mini unu a ki to ke na kapaka ko e ta fa ki ko ai marisi o giai Ilaisa aka he ke Ilaisa ki mua te ba pe hifo foki mana to me pulu e mitang o fulu e tai mini ha o mai gario
pasi mai kia takataka. Ai foi whawa pasi ai a Robeti. Tuku foi lalo ka tino, tolonge tino ki loto. Ai ki aka whakatoa one one. Ke whaaki kai ke maurere ai hapo ia eukariti. Ai foki mai ki he mea koe nei whai ai aka. Ke whai ai skalamu he nei ai hangeta nei hapasi mu ai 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 ko advantage be. Skalamu, e whai skalamu ia he mita nima. Skalamu e mita nima ko ia o marisi. Ka koe pulu ia hihifo. Pulu ia hihifo. Pulu ia hihifo. Pulu ia sione. Liki loto, takai mai ke tua ko ia o skalamu. Ka kua tau tea ia i a hihifo ia i he skalamu ka kau matatolu. Una tu kai one kene whai akalaine. Ano aka he te pia matayas ki he auti. Ana to auti atu ki tua. Una tu kai marisi puluia Penny. Tafea. Tolong mai Penny. Tepi foi ai Neo. Takai mai ke peki ai Harry. Me he marisi ka ko tau tea ia ko kai ke tuange ai pulu. Kai ui whiri pe hi foi ke nau aka whakahu ai pe. Whiri pe hi foi ke nau aka whakahu. Me he ko vaha ana wo wa mo e hongo fulu pe. Vaha wo wa mo hongo fulu. Ata ku unu mai kai stan nia ke aka whakahu. Me he kapakau koe ki ko. Koe ka popo e marisi. Mari e. Kai ke aka rio ia. Ave aka ka stan. Unu atu taimina stan ni o kai. Alu atu. Anga tonu ato hu. O ia ko fotu o pe fofo po ini hihifo. Koe tolu. Tolu a hihifo. Ki he noa marisi. Tolu a hihifo. Hei noa pe marisi aka tau tea koe ni. Ulu mai ki hafoi torop ki gof me ia matayas. Hau. Kai ke hongo fulu. Kai ke hongo fulu toropu. O ia una taipia hifo ia free kick nau skalamu he loto mita ua tonu pe. Pulu ia sione. Sione fotu. O hafe ia hihifo. Ai, toi hange utai te het ia marisi. Ka vilo hipe ia hihifo. O tau tea ia marisi ia. Ko ia. Tau tea ia marisi ia. Ko na honga whenga ke vilo hiko ia skalamu. Halfway tonu pe. Aina whai skalamu. Ko rio na ku iai akalaine.
tuku i mai ke tawhaki koe ni, hao au ti mai beki he ve e uoua, au ti mai ke ve e uoua koe ni o e marisi. Unu mai kia ia kaufusi, tepi i foi e takataka, alu ki tua, sione, alu ki ario. Na ki here ko siai fika valu ia tua tani. Hopi mai ki mui, unu atu me he tawhaki koe ni e kapakau koe ni, hihi fo ia, tu uta. Puke ai pulu e hihi fo, whenga nau tuka ko tau tea ia hifo, ko te ala pe ia i hiraki. Tepi i wawe pe ia tino, unu atu mo ia. Alu atu, ki akahi whakatoa atu o si talitali rei mai pia nei hoa. Ai reo kolo ko ia hihi fo. Te foki mai mo e pulu, akahi mai ke reo kolo ko ia marisi ga Saimone. Saimone Tonga, takai ia Saimone ki tua. Hafo e na ova hake he tawhangi ki he hihi fo, to mai tino. Hau kia Isao. Isao, ano pampa e urak te kolo. Tukilalo. Tino, hau kia Matayasi, hau kia Lopeti, ai ki akahi mai Lopeti, ki holomui kia ia Rio. To mai mene uoua, popi ki mui ki he ne reo kolo kia ne hoa, si ia o te tau hoa ki ai. Toi tuku pe ki mui ka sione, ki ne hafe. Akahi ki loto ka nau tau wheturi kai offside i kotoa. Marisi e nau ki ai. Tuku atu ki lalo. Kai ke, koe nau ke iai pe, ko marisi e taimini koe pulu he taimini. Tuku mai tino, Isao, te foki ke te whaki koe ki ko, ki Mone. Mone, unu hake ki mua tali atu ki lalo. Ai koe taimini ia. Nau whenga ke nau whawhekiki ke pulu, o si oni loa ngo whaahi ke pulu. To o ia hifo. Pasi ki tua, kai to iai e nok oni ai a hifo. Nok oni a hifo. Mei he te whaakiki ko. Hoia e to e pulu pe marisi. E skalamu ko ia. To e pulu pe marisi ai. Pulu ai pe ia a Augustino Otuafi. To e tino he tu eskalamu, tuku mai Galopeti, tuku mai pe kia Matayasi. I whatolahi mai mo ilaisa me ko. Whatolahi ke pe mo Saimone behere o kolo. Marisi, na utu ki ai. Unu mai kia tino. Ve hon fulu na a hihi fo. Alu ki loto. Kia siu. Fika walu. Tali ia tuki lalo. Whenga hifu ke to. Ikai. Ala e to e tino ka kono. Oni ni ma hono pulu me ni ma. Kai kene lava to e pulu. Kai nai ki pipike pulu ia. Te teke ke tukuange hake ia. Nei he Rocky. Oia. Ki more whanga maari e ko ia e marisi ai. Kei tu e kai ko e tolu a hifo, kei noa e marisi, tolu a hifo ke noa e marisi. Ko ngā ura ki i beno tau iai. Salamu koe ni he mita hango fulu pe ko ia o hifo, ka koe pulu a hifo. Pulu a sene fotu. Rie pulu e sene tai ke tua ko ia o e salamu. Tuku ki tua. Rio e nau ki ai, ka kene pasi akahi chachi a Harry. Ka koe una tupe ki ai a whatani. Whika walu ka hi foto o mai pulu. Tai mai moe ke te whako i ni Queensteni. Tuko ai ki lalo. Whenga ke pick up atu. Ka koe ai e tau te ai a hifo. Ngani ngani koe tali maolunga. Sione, nou atu pe ka ke maure re pulu Sibiriano ka homo. Ka ai e tau te a ia. Ai e tau te a koe tali maolunga. Koe mita mita hango fulu pe kona hifo. Mita hango fulu pe kona hifo. Tuku i mai pe Rio ki tua. Ao auti mai i he waha hango fulu pe mo uoua koe ni marisi. Whaklein auto a hifo pe. Ka koe pulu pe ia a Kaufusi wakalahi.
Ia te kaufusi. Auri whapuru he ta whaaki ko ia o e Marisi. Tuku i mai ki tua e ta whaako i ni kake. Holo mui ki mui a ne hoa. O si unu atu kea tau hoa he taimini. Mita hongo fulu pena o hihi fo kuia e vai ngā he taimini. Unu mai kia sione ki holo mui ki mui a hihi fo. Unu atu mai mo kaufusi ki loto. Sione. Rio. Pamu i mai ki ta whaaki ko ni. Hau. O mai kia mone kai. O alu whakatai pia mone mai pulu ki tua. E ka pana ne tukuange pe e ia ke auti. O tui pe e te naulaini auti ai. Mahana e pe mone tene maule rei pe pulu i loto. O ia, una tai pe hihi fo ia ki ai. E ka pana e te tō pe i loto ki tua mahalo e ko. E te pulu pe hihi fo e ko e nau ni manoa uoua. Eke, una tu ki ai a kaufusi a. O e laini auti a hihi fo. Aluatu i olunga hapo mai e manu mei mui pe. Manu, vi, kaptene na hihi fo. Aluatu e pe ke laini tatao. Aluatu ke laini tatao. Asi. Tō atu mone fo i lere maari e koia e kapteni koia hihi fo. Manu vi, ma o e pulu i mui e laini auti. Kake aluia ke ne ri pulu ki a takataka. Kau hake ko lau, ko mea pango maari e, alu ai pe ke laini tatao ai pia hihi fo ia. Unu hake kai hihi fo taimini o valu, tika ke lau e aka. Valu, a hihi fo. Ki unu e whatongia aka ia ka stani e ahoni. Stan maaf. Kene toi hanga o whalahe e kai. Mehe walu. O si foto e pulu e stani holo mui ki mui. Maka ia tu e kolo alatu. Akahi e o kai ke hu e aka. O ia o unu hake pe kai o hihi fo o valu e ke inoa pe Marisi. Valu a hihi fo ke inoa pe Marisi. Ako tau hifo atai pe ki he kuata whakaosi e konga uraki. Fōki mai ki laini hawhoi e toropu ki gof mea Marisi Mataias. Mataias o neone, se toropu me hawhoi mai Marisi. Hanga mai ki ta whakoi ni. Toropu loloa ki loto. Alatu, o te hapo mai pe rio. Mei loto ia hene mitango fulu. Takai mai ki ta whakoi ni, ano te pamu mai ki auti. Auti rerei mai pe ki he laini hawhoi. Auti mai ki hawhoi. Ka koe laini auti a Marisi. Laini auti a Marisi. Unu mai kai a Penny laini auti koe ni. Penny Tafea. Laini auti a Marisi. Au unu beki loto. Ale pulu ia hifo ia te whaaki pe koe nā hifo ia. Unu ati ai pia moe whika fitu koe hifo a saia. Ki loto. Tu koe ki lalo. Hari ki unu mai pulu ke ta whaaki koe Marisi e taimini. Toa tino. Hanga tonu ki mui ki a Mataias. Ano pamu i mai ke ta whaaki ki loto. Kai ke auti. Hapo mai pene hoa mai loto. Aene ki toi ki aka whakatoa mai. Mafua ki olunga. Te pi i foi ai e Marisi. Hanga tau kwa tau tea Marisi koe off-site Tau tea e a hifo off-site. Kono monia ne te ke foki e ti mea hifo ki mui. E foi aka whakatoa mai koe ane hoa. Ki tau whe taimi, whe mai tokanga me tiki. Ake ka teo ko ne hoa i pena o kei tokoto. O se ne fo i aka whakatoa koe nana e tulipulu ki ai. Ko ia, ki tau whe taimi ai whai tokanga me tiki. Ka koe konga uraki i pena o tau hifo anto ai. E taki ai a hifo koe walu.
ki he ke inoa pe malisi walua hifo ke inoa pe malisi ai ko e tu e taimini to mini te ua ai ko nga uloaki ka ko tau te ko ni unu mai kia matayas o ne akalaine mai malisi me laine hafoi pamu mai ke mita ua ko ni o hi fo unu mai malisi ke na line out e mita ua hi fo e da fa line out i faka hi fo ai be na unu mai kia ulo penny sio ke ne line out i li be ki mo ga nio tu i fo ke o tu alu ki to ke kiu one to fato la ki ai be mo Anthony o si ai be mo ene kau lere pule o kolo un watu ki ai ki mua be mo Simone ka to be una mua ka to un mai ka kiu puat ki loto he dai mini be mo e nau matatolu ko na una loto tu kilalo tino ha o be ke kapteni ki anio mita e uo wa na ku ai to e tino tai ki loto un watu be mo Samuela kei malisi pe tuku mai ki tu ai ki aka whakatoa Anthony alua tu rea tu kia ne o kapakau baba pita halomu i kia ne hoa kai tu wanga tai pe pulua alo ova ki he laine mate kai foki mai e pe tau te ia e malisi ko stu ko tali maolunga tau te ko ni mita wowa a hi fo hanga tonu ke loto kolo ngari file pe malisi ke nau aka whahua rewa whenga maari e ko ia una tu kia matayas e whawhenga mita ua wape hanga tonu ke loto kolo matayasi one matayasi mga atu akahi aluatu hanga tonu kai kehu maari aka kehu ko kei tu pe kai kei valu pe hifo kei no pe malisi tolopu oa mai pe hifo be he mita oa tolopu maalunga lolo mai e rio hau ko Simon leo kolo na wiai mono ete pega tino ke ne hafe ala tu galo peti ke ne fesi kamata hapo kai homo pick up e te vita eukaliti hanga tono tai pege lotokolo o tatao siego ki foi fehala ki e malisi o toe ya ua ya hifo ke lain tatao te vita eukaliti toe unu hake kai o hifo ia he taimini o tahatolu tiga ke lawe aka unu haka hifo tahatolu he taimini tata olo tokolo ena unu taipe stani ke aka whakahu e foi matakai ko ia e senta ko ena a hifo te vita eukaliti makata stani akahi o hu to tana ke tu kai mo fo iua ala kai pe o tanima uno ha kai pe a hifo tanima ke noa be a malisi ko ia tu ia kai tai bini ko tau ununa tu bege kwata faosi ko ni e ko ngauraki mei he ha foi toropu malunga mai e matayasi sajale be mia ia sione hapo i to akahi mai ke tafa ko ni unu mai kai to le tai pe ai e tafea mono i fo ki a Augustino ai foi aka Augustino ke tafa ko hi fo me heloto wo wa si tu le mai me ai a Rio
kahi mai o hao auti le rei mai ki tua. Auti mai ke hongo fulu pe kona ai Malisi. Auti mai ki he hongo fulu kone ai Malisi. Lain auti atai pe ai Malisi. Pulo pe a Penny Tafea. Yari lain out no pe Malisi. Alatu tau ki kamata whawheki ki kai toi arifo pe mo Malisi. Unat ki loto. I ngau ke Malisi a Solomone kai pe ko Nio. E tu e taimi ni ka tau te ai hi fo offside Unu mai kai a Mataias. Tuku mai ke tawhaki lain auti ko ni hao auti i he hongofulu. Auti mai peke hongofulu ko ia a hihifo. Tawhaki lain auti pe ko ni ke Grandstand. Unu mai pe a Penny Tafea. Lain auti ma a Malisi. Aratu to le pe Nio i he tu ako ia o lain auti. Mono i mai ke ne whikawalu ka siu. O si o te kolo ia hi fo ki ai. Tuku e whai peki lalo. Tino. No ia tu kia i sao. O si tau te ia ai Malisi ko offside ia hi fo. Tuku atu kia Nio. O te kerere ma Nio ki mui. Ke i advantage pe. Tino. Kia lo pet o fo Italia e taha. To e alu ki mua fo Italia o nokoni kai foki mai ke ula ki tau te a. Ke offside ia. Ula ki tau te a ko offside. Tuku mai be e Mataias i tua. Auti mai ki he tawhaki ko ni mitana e Nima. Ofet ke mitana Nima. Ukai whetong e Malisi e taimini. Nagata ki whetong a Harry pe a mo Nestan. Puki loto a Nestan i lawa kei aho. Whetong i pe a mo Harry Havili. Ia ko whetong i he taimini a Malisi. Whetong i au kuto pe ki tua. Kako e pulu a Penny. Tok le lefa pe e Nio. Mapelo atu kai foi kai Malisi. Mita ni mana ko alu atu kai Malisi tai mini. Unu atu fenga mahi fo kana taufi. Alu atu pe molo ko ya Malisi tai mini. Tui fo kilalo. Te kai ke au. Yo o sia tau te Malisi tai mini. Tino fenga ne frasio pulu fo ki mai ke tau te a. Kai ke advantage ai kai ke tukwang e te kolo. Hihifo fo ki mai pe ke mita ni ma. Ve e loto kolo pe na ki ai. Unu atu kia Tino. Wahai lau. Koe ki tau whetai mi o kukau e homo ia koe suu ia he ta ofi. Ta tau pe mo lawe a. Ki tau whetai mi ai. Kai hae suu. Tino, o kia pulu he tai mini. Tepi i tuku mai kita whaka koe ni kia Solomone. Ika kataki kia Samuela. Kai hangen e tali i homo pulu. Kai ke mita hango fulu. Kai ke tupuange ai ke te holomui ki mui. Holomui ki mui ki he lain tatao te tautea pe mita ni mai pe. Mita ni mai pe na. Malisi he lain tatao hihi fo. Tino tuku mai kia Isao to tali ipo. Alu fa holomui mai ki mui. Tino pasi kai ke alu lere fo i pasi kai maupe. Tino Roberti Mataiasi, alu gitu aka Anthony. Alu atu home pulu meni makoe Simone. Soka imai ki mui. Tevi ta eukalite na mumu agiai. Ma ufata hape pulu popi kita fagi go stani kene kapakau. Kalau mas stani kiloto puke falani. Popi hake ke olunga te eukalite pe. Na unat na to tamini ke mita hango fulu. Mita hango fulu pe kala inta tao tamini ke hi fope. Mita hango fulu kala inta tao ko e Malisi. Unu magiai kita fagi kiko ke ma upe e hihi foai i loto pe mita wo ko ia o Malisi he tai mini tuku mai ki tua
Una tu pe mo rio. Kana pe mo kau fo ti pe ko na hi fo. Tu mai ki tu a heni ki a tak aura tu moia. Toi nga ko e kau fo ti. Tu mai ki tu a ha o si I tu a heni Sipiliano. O ni mata tolu ka toi homo pulu o nok oni mo le fa nga mari o hi fo. Nok oni ko ia. Ko hi pe fo ko e mai no ko tifen le rei ai marisi. O ia te mo le fa nga mari ko ia hi fo. Au tau hi fo atu be ko ta hono wa ka ko e tau hi fo ke malolo. Ke itake hi fo ia ko tahanima. Ke inoa be marisi. Tahanima hi fo. Ke inoa be marisi. Ko ngā ulu aki e ni tau hifo atu ai e malolo. Ulu ia e marisi honau mita hongo fulu. Ka koe pulu atino. Ni ki lota tino, hatonu mai ke ta whako ni ka matayas. Ano pamu i mai e matayas ki mui. Ne ho ana o sitaritari atu iai. Mangatu, ne foi tolopu. Alu loto maulalo au pito ia. O kosi offside ko to ni kau vai nga ana ia. Tolo matayas si to mai. Ha o moia ne matatolu kona ko una. Toa ke pe tino e na, sai ti pe kalo, kei kalo pe tino. Ha o ke ta whaki ko ni, kei fute pe. Ai ki hafe ko ia marisi, puke ngata a. O sai mo tau te ia marisi ko kola. Tuku ki tua, Solomone, Aratu, ma wasiu, kei ma upe, Simone. Alo ta pe ki tua, kia siu, kene fika valu. Takai siu ki tua, popi mai ki loto ka Simone. Mita e hongo fulu nai ki helain tata ko ia o hihifo. Ka kua tau tea ia e marisi ia. Puke pulu he te kolo Tau tea ia e marisi. Puke pulu he te kolo. Alue me ta whaaki koe, ke ta whaaki koe, te whoki mai ke ta whaaki koe. Rio, le maka i mai e pe pulu me hene hong fulu. O e akahi a ke pe ta whaaki out whakahake. Ala ko auti hake pe ia, i tu a he uoua pe koe na hihifo. Paha a pe mo e hong fulu. Paha e uoua mo hong fulu koe na hihifo. Ai koe line out ai pe ia a hihifo. Ia e whetongi e taha hihifo he taimini. Aka teo koe nau mata tolu koe na ko Spiliano. E whetongi ia. Ai e whetongi atu ia e mesui. Mesui la me tūfui. E ngari e whetongi ai pe a Spiliano. Ko mesui e nau ko siloto ia. Pe ikai. Ia o. Ai ko oreva vai nga uloto ngato tahano a hihifo i loto. Ai hoka te vai nga. E line out a hihifo, kaufusi. Kai ke maurere e line out kai no oni ai marisi, ke ia be fanga mari o hihifo. E na uskalam. Ke be fanga mari o hihifo ke na uskalam. Pulo pe ia a sione foto. Ma a hihifo. Ko na uskalam ko ni va ai hon fulu pe mo wa hihifo. Li e sione kiloto. Tai ke tua ko ia skalamu tu ko mai ki tua. Rio fesi pamu malunga mai rio ke ne kapakau ko ni ki atu uta kai puna ke kai a piula kapakau ko ne marisi ka ke ne maulere ai foki mai hono tau tia e marisi ko e line out ona tu ke line out
tau te ia e marisi ai maka te be e rio tuku e te be te whaklain out ki ko ala to out te te be ia ke waha e hong fulu mo wo ko ia a e marisi te whaklain out whakahake whaklain out ki ko e una tahi hi fo line out ti ai ulu ia a kaufusi ma hi hifo tau ki line out no be hi hifo tu ko tu be mo ia takataka tu ko ifokasione hau ki to ke tau to alio o si ia tani ai ko e fatani fika walu una tu mo ia tu ko mai ki tu a to e takataka ai pe aura tu ki loto tali ia tu ki lalo una tasione hafe tu ko mai ki ne huka ki a kaufusi o si ia umai tau hoa ai ki ai mita hong fulo na e malisi o ki ai tu ko mai ki tau to a ki alio hau e be ki a sione man ai foi tolopo man aurati alu he fa ki ko ke ge hu ko ya e foki begi he foki mai ai marisi o tolopo woa me he mita woa foki mai marisi o tolopo woa o kia matayasi tolopo maalunga mai matayasi ha uhanga tonu be ko sita tali atu me ya nehoa leo kolo ko ya hi fo me neho fulu tu mai kene fika valuga fatani onu atu moia tali atu kilal halfway yena sene fot takanga me kita fa ko ni ga nehoa ko ne leo kolona ku mu ape na unu hakai pe ki mu sione ala tu ga saya ko ne preka wen fika fitu ke hi fo pe pick and go be hi fo tai mini to atu e fatani ka hange u ne hatali maalunga ai sione popi hake kene hua ko waha fofuka ke hi fo pe tu kwa tu kene kau fo ti matau to ka ke maulere pasi ka ke advantage foki mai ke tau tea ke tali maalunga hena ki launga kapteni ai malisi na ya haki vai nga ko via hi fo mai no tali maalunga ai malisi ka ko wakai mai be ke forma to ni ko ni to o fa ve ai loto o ke mbolo ta fa ko ni ya mo po mare ta fa ki ko ai ke to e yo ke tu be tau te tu ni e tau te tali maalunga ho fulo na e malisi maka i mai e rio tu ku mai ki tu a o ka ke auti hanga tonu ya ki mui hapo mai e piula ka pakau ko ni e malisi ni aka hi fakato mai ke fa ko ni hapo atu e hihifo fo ke atu mo ki loto rio tolongi ki loto ke ni fika valu ke fatani alo te be ki a eukalipti te uta eukalipti to pe ne ka pakau itu a popi atu ke stani nau tau fetuli ata he tapa ilaini ki ko mako bita hong fulo na ke lain tatao he tai mini tuku mai rio ki tua o si ai a sione hafe alatu o fihia mo pulu tu hafe tai pe rio me sui tuku mai ki tua ka kau fusi popi hagai be ko na o me sui ena alatu tali ya tu kilalo ke hifo tai mini mako bita ni maena bita ni ma ke lain tatao he tai mini ko hifo sione opi mai ki mui muna tu pe mo na kapteni manu ke hifo pe ho fiatu ke lain tatao tuku i fa pe lain tatao kau fusi wakalahi ko hi huka ko ya a hifo ke lain tatao o tatao o ya to e uno e kai ya o hifo o wanoa tika ke lawe aka uno e kai o hifo wanoa tika ke lawe aka tau hifo tai pehe ke malolo tau hifo ke malolo kei unu pe kai a hifo ke olunga
Toi aka be stani. O si fotu stani pulu. Kalau mui magi mui maka ia toi kolo. Maka kolo unuatu akahi alu atu maolunga hanga tonu hu. Unu kai o hihifo ia o uoua. Unu kai o hihifo o uoua. Kei noa pe marisi. Aloin ke malolo. Kei noa pe marisi. Tiga ke hanau kai he konga ulaki ko ini. Nengu tiga ke ose konga ulaki. Nengu tiga ke ose konga ulaki ka ku kei noa pe marisi. Ka ku o uoua kai ia hihifo. O ko fatonga e koe fetonge marisi. Aka tau fetonge a Anthony. Ai senda. Watonga e unu ki loto ali siate. I tau toa a ko ia ai marisi. Ko ia li siate taione. Ona una tu li siate o to e be fatongia aka. Kage tolpo mai li siate ha hi fona u hena mita wo wa. Ave mai pulu ki loto ai waha. Tu fa gilalo. Unu mai ai sione. No ya tu pegi mo ga sai ya ge ne preka wei. Sai ya wahepe. Kada ko saya rino saya manmua ko fika fitu ya hifo age akahi make ta fa ko ne mali si hafo yena popia tu kiloto kai ke maulele hata ha pulu pa mali e ko lak no on ya hifo to ya fa ko mali e mali si ke na uskalam halfway yena mita ni magiloto me lain out ko ne grandstand ni kako e skala muia ai marisi na ulave ki ai ki fe unwa ki he tauto a ko ia marisi ai ku unu mai a mataya sia o fes una ta Daniela o sekeni ate ku unu hake a piula ia o senta ai ke tauto sio pe he foi tu ko tai mini ai ke na to foki pe free kick marisi alu ki toa Lopeti Nela tu kwato au kene kapakau ki ko ki Ilaisa u mai Ilaisa ki loto tali ia yo mita ho fulupe tu mai tino ki tua Lopeti i tami lo ya Lopeti ka finga ke hu fesi ko ya ai marisi tu ko fagi la ko to tautea ia i a hifo ko offside tautea a hifo ko offside tautea ko ni mita ho fulupe o hifo yo filia pe marisi ke nau afa hu ai pe na ku loto foki a Nelaia alisiate kata ki ku loto alisiate fo bole alisiate ako ifia e taimi mei tua ako ne hala mo hu aka ko ni ko malolo ya alisiate na mei he mita e hongo fulu mangata alisiate ano akahi aluma alunga tau he po kei oni be tai mini ai pulu to ate ai te whaangi ki ko e stani o ne akahe tai pe ki toa ke auti e te nau whai ake ai pe ke konga ulangi o e wainga ko ni tau ene tolu mo wha o ku taki a hihifo ko e ua ki e noa marisi ua hihifo ke noa marisi tau toki foki mai ke konga
Koe nuku ngari whainga maari a tai pe tau whono ngātu koe ni. Kai ke. Nā tau ki hange, nā tau ki lelelere saireni mai pēka koe nuku whainga maari e hoko atu. Me mi hange koe no poloka mai koe tau a tau, poloka mai moe tau rea, Kai ke. Whamaloa tō mō kei kātaki ka tau kei hoko atu pe. Oia, koe tu ia he taimini ia tau hoko atai pe, koe wainga he taimini o he mita nima koe ia o hihifo. Turiki mita nima, lain auti ai marisi. O Dominico. Auratu, kai ke alu lere pulu o i auraka ni o ia puke koe pulu ka nok oni, koe hipi koe hihifo. E ki i tuku mai ki tua waha fuka. Koe whaha ki wakai. Ke kateo koe teskon kas. E he tu he taimini. Ka koe wainga he taimini o he mita nima koe iau hihifo ka koe skalampea hihifo. O maia, skalama maia, tuki mua ia ki loto. Hanga tonu ki mui o si tari rei mai pe mei mui a sione a David a manu kai ke. I akahi whakatoa mai pe ko si puke tu pe he marisi mu ape. E pulu. Marisi e nei alu ki tua, piula. Alu ki alisiate, alu ki hene kapakau ki tua ka Simone. Kei marisi pe. Ofe ta pe turi ki ko ia. Mita ni maa pena ke lain tatao he taimini. O kai ko ia marisi ka ko tautea. E tautea. Kai ke tukange te kolo. Tepi pawe pe. Hau ki ta whako ni. Loto kolo ena o kai he taimini marisi. Tukua ki lalo. Kusofa. Alu ki lot ki tua. Ki ta whako ki ko. Popia tai pe ke turi ki kapteni ai pe. Ko Atonio. Kuritapa. Ha, ke lain tatao o tatao e marisi. Tatao e marisi behe nau kapteni o Atonio Kuritapa i he turiki ia whakahaha ke. Eko toki tūko ne konga noa koe kai koe valu ai marisi he taimini te ka ke lau aka. Ai koe valu koe a koe foi kai pe he konga ua koe kai pe marisi pe. Marisi pe ki lelelere nau kai he konga no wa he taimini ki tu e kai o hifo. Ke ba o e pulu ake aka. Koia, koe kai he taimini ko valo e marisi e ua he hifo. E whaka o te pe whamalo. E whaka o te pe whamalo lahi. Ai potunga ngai ngā whalata whanua. Akahia e lisiate i kai ke hu. Ko ia ku unu hake pe kai o walu. Walu e marisi ua a hihifo. Ko ngā no ua i au tau iai he taimini. O si unu me mga whetongtongi ki loto. E ke toropu malunga te pe rio ki ko. Alatia o hapo mai pea e piula. Hapo mai pea piula me ai tuku i whai whamaa marisi. Tuku mai ki tua. E Christopher. Hau unu atu kia foweti. E marisi he taimini. Au unu whawhawete a taipe. Mita ua pena marisi. Christopher ki mui kia Matayasi kia lisiate. Ano pamu i marisiate ki ta whaki lain auti koe ni. Kai auti mai ki tua tō pe e stani. Tolo wawe pe hifo ia. Ne hoa. Tuku mai peka stani ki tua. Kai pe whamau ia. Kapau kai ke on ia. E hau pe ke lain auti. Ki he ta whaaki koe ni a marisi.
o me bela in auti a ke whahoko whalelei bela in auti me iai. Lain auti pea a Kaufusi ma a Hihifo kai ke hanga tono e ri. Ko ia whiri e be marisi ke nau lain auti be nau tolu. Tuku gitu a Matayas aluai gitu a si iai be kau foweti iai me kau tau to a mei tu a kako e tu ia he taimini ia ai vainga. I he mita ua ko ia o Marisi. Mita ua Marisi ko e skalamu ia a Maia. Tua he kai e ua a Hihifo ke valu a Marisi. Konga no ua ni Maia tuku mai ke a Rio. Tolong mai Rio ke a te vita eukaliti. Eukaliti ka ne hoa ke stani. Kapakau e tawhako ni. Saita stani ki loto. O si vave aputa no aufi mai e tau hoa ia a Marisi. Mita ni maa na ki ai. Ke lain tatao. Tu hafea tai pe ai Maia tu kiloto alu ha ton mati loto kolo tai mini tu ifa gilalo Hihifo na o kai lain tata ko e Marisi tai mini tu magi mui unu atu kata ko vaka na ko siloto vaka pore o alu atu ko lain tata o pe na o kai ai o fea te pe lain tata o fea te lain tata o e tu ha ke moia ko e kapteni ai pe Hihifo manuvi to ya uke lain tatao o tatao ai pe Hihifo to e unu ha kai pe kai au Hihifo o wafitu tika ke lau kai aka unu ha kai pe Hihifo ai to ki unu ai pe mo e fatongia aka ia ki a Maia to ai aka wafitu tika ke lau aka Maia atoa. Mangatu akahi alato hu. Weto e tana ka toi peke mo fo iua unu haka Hihifo ia wahiva ke kei valu be Marisi. Unu haka Hihifo ia wahiva ke valu be Marisi. Ko nga hono ua ane utau iai kai te kai ke tu e kai a Hihifo kei unu be Hihifo ki olu ka ko so tu be mo kai o Marisi na u foki mai ke ha foi e drop kick off me e Marisi lisiate na no tropu ma alunga mai lisiate ke heni o smita ho fulu be una tu ke saia fengene to pulu Tanga ka tau una te Marisi ya to pulu Christopher Mono imagi moi kia Dominico. Unu atu moi a Christopher kitua. Alo au ki hene kia tino kita fa kitua. Kei loto be fa tino e hafe ka ku una tino kitua ke he senta kitua. Kai tau te i heni a Hihifo. Tau te a Hihifo na umita uowa. Koe ma tuku ate i pe. Skalamu ya Maia. Rigroto Maia takai ke tu ako ya skalamu ki teke i mai e Hihifo. O sei mo tau te ya Hihifo tu ki tu ke tau tu a Rio. Ano pamu i malunga mai Rio ke tau tu a ko ni ai Marisi. Kai ke ha fa mari e ai e foki le wa ke tau te. Foki ke tau te.
Kono tautea I o e Malisi me skalamu ko ia. Unu mai ke ario. Tuku I mai bege line outi. O outi mai kitua. Ia I fetongi. Unu benga I fetongi ki loto. Ei he impeki. Watonga ia tuko e fetongi he foweti ai Malisi. Ai kari fetongi o e kau mata tolu pe mua. Ai au ia ia Vriami. Vriam havea pe mo Samson Boyaki. Pe mo Samson Boyaki. Ai ge tebi I foi ge tawaki ko ni hi fo unu mai pe mo Tevita manmanu. Akahi mega manmanu. Akahi mega charge. Ai eto line out pe hi foi. Line out pe hi fo. Line out pe a kaufus. Line out no pe hi fo. Nau unu mai ko ni. Una tai pe kia takataka. Alu foka mai ya. Alu kitu ake rio. Ano pamu I rio ke olunga. Ye tautoa ko ni Malisi. Osi unu mai kia risiate. Ai ne saiti. Saiti urak te kolo ua. Nau foki mai ki mui. Kei ba upe Malisi. Kako osi nau fefusi ake he molo. Kage tuku kilalo mau ia e hifo. Maia. Tuku mai kia saia. Gitu a kako yai nok on yai mo ginok on yai saya o ia to ginok on yai saya o ia to more fa Mario hif I he vainga ko ia ko skalamu ia ai Malisi skalamu Malisi Kala muia a Christopher Kakoe kai Wahiva a hifo Value Malisi Wahiva hifo Value Malisi Konga hano ua ni utau iai Topulu mai tawhaki ko ni Whikavalu ko ia Malisi ia Iheni a siu Tuku mai gila lo kai tautea I te tautea e hifo E ka ngari e mo kati Wala fa mau kene kato Io alo be mo kati ai Ko e tali maolunga Nga tau ko sione takataka ipe Whikao no kona hifo Tautea I pia toi kanti ngenga mai gitu a takataka Maka I mai peia risiate Tuku I mai peia gitu ake auti O auti mai ke waha Hongofulu mo e uoua pe koni a hifo I te whakalain auti whaka hifo Te whakalain auti koni e Gwen Steny Unu mai peia ia Dominico Lain auti Ma ai Malisi Ngau e kipen nio Tebi I foi nio kilalo ka Christopher Alu gitu a kia Matayas O si ai pe mo kau tau tua ai Ilai sana alatu me te whaka kapakau ko ni kiloto Tuku I foi kilalo Whakamau Christopher Hau gitu a Unat kiloto Pea mo Sony Tuku kilalo Kei Malisi pe he mitango fulu ko ia hifo Matayasi gitu a Tino na kuyai Henga te kalo ata tino kiloto. Kei kakalo pe tino. Hato na tino taimin. Alu. Ata kita whaki ko kei lere pe. Kei saiti pe tino. O si toi pe nah mitang o fulu taimin ke lain tatao. O tu ke Malisi o whakamau ai ka ko tau tea. Iai a hifo. O te kolo pe o tamate I mai raki. Tebi whakawawat pe Sony. Loto kolo e na. O ku iai wa inga he taimini. Christopher. Tuku I mai kitua kita whako ni. Unuatu. Kei Malisi. Oho kaya te Malisi e taimini. Lain tatao ko ia. O hihifo kei tu upe tau tea. Te tu upe tau tea. Te piwa pepe Christopher. Alatu ki loto kia Sony. Sony I pampa e te kolo. Alatu ki lain tatao. Kei peke au. Tuku ati ki tua. Alu, nio. Lai ni mai pe ki tua. Uma ki loto bea mo Penny. Kei Malisi pe. Christopher. Siu. Pasio sio mai kene kaurere kai finga ke hu tari iai tuki lalo Malisi tuku mai kitua risiate
hao e peki he te whakoni ki a Solomone. Ako si ai tau te ai ako e maalunga. Lisi ate, popi mai ki te whakoni. Lisi ate, tolongi lola mai ki tua ki te whakoni ki a Dominico. Alate peki lai tatao, kai homo e pulu, kai foki ki tau te ai, homo e pulu kai foki ki tau te ai. Oi ki ta fia vai ngā hen. Nga teo ko reo kolo kona hi fo a ne hoa. O ku tokoto, whai kia e tokanga e Merrick, e taimini. Ka koe tuu tautea koe nā o si seti pe marisi ia. Ako ne tuko taimini. Eko tau hifo maari atu pe. Toi ni minite e taha tolu. Toi minite e taha tolu e taimini. E a lava kakato ai pe. Ai taimi kakato. Ka kua unu me whetongtongi ki loto. Te tau toki mui atu ai pe ai. Koe watahaina ai marisi ia ko sione pongia. Koe taha fitu ena ko moeaki maasila. Unu atu koe whetongi ki loto. Kaike hoka te tau tea. Te pima ki loto. Soni, alatu mo pulu. Tari iai. Mitai nima pena ke lain tatao he taimini. Christopher. Tuku ki tua. Matayasi. Alu kia nio. Popi ate nio ki ne kia piula. Kaike. Kei marisi pe. Toki toko mai e me ta whaki ko. Toi tau tea i pea hihifo. Toi tau tea i pea hihifo. Kaike tukuange te kolo. Tepi mai pea Christopher. Tuku mai ki loto. Matayasi. Tolongi lolo mai matayasi ki hen kia Solomone. Mone pasi mai kei alu pe ai vai ngā. Unu atu ki loto pe motino. Ki lere whakapapai atu a tino. Kaike ko koe whakamari e o hihifo ke nau to'o pulu me te kolo ko ia. Ko ia tau tea ia e marisi ai. Ko e puke pulu e te kolo. Ko ia tau tea ko ni e mita e ua pe o hihifo pe. Unu atu kia ia Rio. Tuku e te peki tua ke lain auti e ta whaki ko. Alato auti atu pe ke mita hongo fulu. Auti atu ke mita hongo fulu. O hihifo pe. Ta whaki lain auti ki ko. Ia e whetongi a hihifo. Ko piurein fifita. Hu atu koe na. Fika wanoa. Kako e pulu ai pe a hifo. Ai ko hua tu pe piureino. Alo te pe ke tolo pulu. Ai te pi ifu ki lalo. Unu mai mea stani me te whaki ko. Ai kapakau koe na hifo. Tuku mai ki loto. Unu mai e kau lere pulu e na hifo e na kuna o si loto pe. Me iai. Tuku mai ki tua Rio. Ano ki tuku mai Rio ki tau tua koe ne marisi ki mui. O si tari at mea risiate. Unu marisiate o akahi mai hau maalunga pulu hau to lelei. Aka lelei au pito ko foi. Nima noa ua ia e marisi a risiate taione. Foi nima noa ua. Alu ia o a ke mita e me mita hongo fulupe. Ai foi aka. Akahi mai me ne ua e ki he. Mari. Foi aka lelei au pito. Ai fai e risiate. Unu mai ke marisi ke na ulain auti ai. Me ko mita hongo fulu pe ke lain tatao koe na o hihifo. Unu mai ke Dominico. Matu ulolo tonga toko taha whaa pe tai mina hihifo ia. Nio.
puke i foki lalo. Alo atu ka ko si holo o si ai e tautea ko no holo ki ko ia molo. Tō mai Christopher, rolo mai ki mui ki a matayasi, alo ki tu aga piula. Mo whakatokolahi me ho nau tu a. Ai tau tu a koe na ai marisi ka ko foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. I he ta whaki koe ni. Mita hango fulupe. E tu e kai wahiva a hihifo valo e marisi. Wahiva hihifo valo e marisi. Ua whanga maari he ne marisi. Na ulaini auti he mita nima. Na ulaini auti he mita nima. Ke turiki fuka toke lau hihifo eni. Uluia Dominico aipe. Marisi. Ala te pe kiloto kia atonio. Tuku ila rei fuka kuosi holoki mai. Koe te kolo pe ia. Holoki atai pe taimini ke lain tatao. Koe lain tatao ena ukia he taimini hokai. Pick up mai e Dominico. Alua tu kiloto. Kei taufi mai. Osia tau tea he taimini ai Marisi. Kei pick and go pe. Kai kia hawhenga maari ai. Foki mai e tau tea. Tau tea mita ni maela. Mita ni maela ukia ai. Te pi mai pe Gustavo ki ni Solomone. Hau ki ne breakaway kia Steny. Kai pasi mo a foi pasi. Koia. Kai tuku ki loto. Pulu vave pe Nio. Alu ki toa kia ki toa kapakau na toa ko Simone. Simone ke turiki ke lain tatao o tatao. Simone Tonga. Kapakau ko ia ai Marisi me te whaki ko, nei kamatare o kolo, ko eno ku rotonga kapakau he tai mini. Simone, ko to ia wai Marisi ke lain tatao, unu hake kai he tai mini o Tahatolu. Unu hake Marisi o Tahatolu, te kai ke lau ke ai aka. Ai aku unu atu pe ke ai Lisate. I he aka whakahu. Kai ke tau hifo atai pe tau tolu ki he tātai e taimi Lisiate a kahi maolunga hau maolunga maupela lahi kai ke hangatonu kai ke unu hake pe Marisi o Tahatolu ki he wahiwa a hifo Tahatolu e Marisi wahiwa hifo ngari osimo e taimi sinpini ko ia o Takataka. Kako ngari iyo oke koe tu ia vai ngā he taimini tau hifo atu ki he taimi kakato wahiwa a hifo Tahatolu e Marisi kai ka tau whetongi e pia Takataka ia kai ke te whokia ki loto kai ke tau tea ua tau tea ono tau tea i o Marisi. Katangi ko. Takataka na uke iai be. Unu atu taimini ai. Iyo, osi whetongi ko tapa au ia uiai. Kake. Kei hihifo na una oho taimini ke mita nima o e Marisi, to e tau tea ia e Marisi. Kai ke unu tukuange ai te kolo. Ko ia te tau tea ia e Marisi. Ko pulu na kuiai ko tapa au na. Tapi ibe tapa au. Hanga tonu atu alu atu. Puke mai pe toki tukui foke lai tatao. O mai tolu turiko ni kiroto. Tuku mai kitu mai ya, saya, kamata tu ulu atu. Puke mai, tui fai kilalo. Lain tatao na ukiai he taimini ai ohokai ko ia a hihifo. E lain tatao ko ia Marisi. Kei puke pe pulu ofi mai. Anga tau nai homo ai pulu.
home pulu o ia te mo re fa mari e ko ia o hi fo unu mai ai mari si ia te nau skalamu I ho nau mita ni ma skalamu e pe mari si ho nau mita ni ma kako e pulu ia a Christopher Ligo loto Christopher ase pulu e kitu a popi hake ke olunga alu kita fa ki ko ke siate loto lain tata o na uai akahi mai me siate ha uma alunga o si tali tali le te pestani me halfway foki mai moia o no atu ke te ko loka mone ka ke ne mau a tu ku fa ki lalo Venga ta mari si ke na to pulu ikai tuanga be maia popi mai ki alio popi mai ki a man eukaliptia na ku ia he tai mini to ala ke pe ki olunga ki a tevita man ai ni ki aka whakatoka nau turi ki ai nau puna ki hapa pulu tu i whakilalo unu mai pe a mo ki tau whetaimi Christopher hanga teo e iaha kati koe tali maalunga ka ai ukamata ke hoko mai ai pe ai ka tali maalunga ko si 5 pe whakatokanga Tebi ibe ia risate tu kuatu gitu ki a Matayas Nio o kuitu ai pe ala te pe ki fa ki kene ka pakau ki ko ki Simone tu kilalo bita ngo fulu na usia tau te ai Malaysia tai mini una tu ki ai Dominico tu hafe mai tu ko mai pe ki tu a vave pulu vave pe ai Malaysia tolongi mai ki fa ko ni ki a to e homo pulu no oni ni hene kapakau ko ni ai Malaysia o tau tātai ia tai pe tai mi to be mini te ua e taki be a hihifo ko ua hiva e tahatolu ua hiva hihifo tahatolu e Malaysia ngari be ko ne tu ko ni e ki whanga ta au pito ke Malaysia ke to e whahaturi kai ako nau tātai mi ai be I tau whiwhoke taimi e tokoni mai me he whamau tokoni e te whakiki ko whamau tokoni me ko o Kembolo tongo nau unu ki ai ako ne tuana ko ni e whaosi toko taha whai pia hi foi aku toi pemini te taha whaosi osi ko ne bainga tātai ia puto taimi ia tuku ia tai pēri sea te kitua e unu tai pē ki ai e Malaysia ke nau laini auti i he mita uoua ko ia o hihifo una te Malaysia nau laini auti mita uoua hifo laini auti nau pe laini auti a Dominico ai te pe mua ia Stanley tuku mai ki loto hau ke tau tua whatola hi mai mo Simone me ka pakau ki ko lele mai ka whenga kene mono i mai pāsi ka alifo he ta whaki ko ia o hihi fo ai pe vilo mai ki loto pe a mo e tau tua a pe koina a hihi fo he tai mini tuku ki tua e saia Stanley alo ai ki a eukalit ya ke hene ka Kage, forward tipe, Rio. Pa mo mai Rio ke te whaki ko ni, o si talitari re pe meari sa te ia. Kage auti, to hanga mari sa te ke laini auti ko ni. A kahi whafoki mai ai kai o vai a ki tua. O ia e unu mahi hifo ia o laini auti. I he mita hango fulu ko ia o e mari si. Tu e taimini a ko si
ta ya osi tai mia ai ko ne tu ko ni maha ko osi bes kalam ai lain out ko ni ko le mate be bulu ai ko ne lava ai be ko tai mia ko i fia tu mei tu a ai ko lau ko ne ai ka ko lain out be fogi a hi fo ai ko maha ko ne to be bulu ki tu a ko ne lava ia wah ko i ki kai ke hanga tonu ri ka ko ne lava ana ai be ia au fai a kai be ke vai nga ko ni ko ne tau ia ne tolu mo fa ko ia ai premier o malohia ia hihifo a ke kai go ua hiva ki he taha tolu e malisi ai ku hinga ia fika tolu a hihifo kai fika fa e malisi i he fa hoko hoko o e vainga o e hipu Ake, ai ku fika tolu e fika fa e fika nima a ria hona fika ono lewa a ngere ia o tuka ne tu ui i he vainga koe ni ko ia tau ono atu ke no tau i ko ia ai hau e ngahi tim fefi tu ai mo hifo ko e tau ia te tau hoko atu ki ai tau do foki mai ai Yo, Cohen, ko ei ko o ko mia ko ha ko ha mia ko rei
Malo tau ununa te be tau tolu ia ki he finalo o e ngahi tim fefine ko tau ene hau o e ngahi tim fefine ni o kiloto he taimini malae ko kolomotua pe mo hihifo ai ko ngo kapteni ena ku nai loto wa Britney Tuyaki me hihifo pe mo anangahe me kolomotua ko ngo kapteni ena ku nai loto fa mau kiloto i he finalo ko ni ko atnaisa latai la kepa ko ngo laine e fa mau ko whangatua pe mo Andrew ka e kikofu a hihifo me ta whaki whakatonga ka e malu i mai e kolomodua a e ta whaki a ka tokelau tokelau a hihifo kikofu pe iai malu i mai kolomodua e ta whaki whakatonga ano tolopo malunga mai lupe tuku i mai ki kolomodua puna ke kai e kolomodua o kuiai e nau kau matatolu e kia pere ai tuku i foki lalo una tu kia ia ana tuku ai tuki mui ki a mere ko kai ke ko kau tautua ai a ko a kolomodua he taimini hau ke ta whaki ko ni i lere tapai laini ato i beheni ana takau kange ka tau na e auti a ana ko ia ko e prekawei ko ia a kolomodua aya e line auti ai a hihifo ia line auti a hihifo o e pulu ia a ana ipe ko ana lore si o ia hihifo tu i foki lalo ke ne hafe ki a Maria hanga tonu ki mui o si tal rei mai mea a lupe ano pamu i mai pe ki tua ke line auti au auti ki tua pulu ia a kolomodua pulu ia vola kai hasi fo ia e hihifo holomu i kia ia Maria to pulu ala tu kia Salome to vilo te kia ia Maria e hafe ko ia hihifo tai mine kai pulu i na umitani ma ano pamu i malunga mai e ki tua e Maria hafe ko na a hihifo tu mai ki tua ai unu mai a kolomodua ia ke nau line auti ai pula vola ala tu kai hase pe hihifo e seta tu i foki lalo alu e tautua ia mo e foeti ko ia a hihifo me ta whaki ko tuku mai ki he ita e hongfulu e nau ki ai wa inga ki alu pe ke ta whaki tua lahi ai no koni e more whakamari o hihifo nuna tu kia kolomodua ke nau line auti ai ke nau skala moe kataki ulu ia ana ulu a ana i he skala mo ko ia Ake tau tea ia a hihifo ia ai ko e tekenaki i he skalamu. Tepi i mai pe ai e bola tuku i whakilalo. Unra tukia ana. Hau ke te whaki ko ni o sia e seta.
whakalaka mai ki a mere a kolo, mere, whenga ke takai a mere, te kolo, te kei e te kolo, tuku e ki lalo. Ka kua tau tea ia i a kolo motu a koe puke pulu he te kolo. Unu mai ki a tonga tuiaki, e whesi ko ia a hihifo, e akalaine. Tuku i mai peke lain auti koe ni, auti mai peke he mita ua wape. Auti mai peke mita ua wa, unu mai ki a hihifo, e nau lain auti ai, pulu a ana, e lain auti koe na hihifo. Alu peki mo kia e seta, tuwi fo kia Maria. Hanga tonu ai peki mo kia lupe. Ano kita ki pamu mai lupe ki he ta whaki ko ni ha o whalaka mai he ka pakau ko na kolo motua ia Salome o ha ia auti ki tua. Auti ko ni akale rei au pito. Auti mai he whalaka mai mita ngo fulu wa mo mita uwa. E unu mai ki ai kolo motua. Tena lain auti pe ai. Lain out be a kolo motua. Pula vola. Urutau fonua. Ma kolo motua. A te vola kai ke a urerei kai e puna pulu. A kolo motua. Alu fo eta whanki ko ia hihi fo he tai mini. I una te ape mo hihi fo. Alu ke tau tua a. Faueti o e seta. Vuki. Pasi kai toi. Alu fo pulu eta whanki ko ia a kolo motu ape. Wa kon ofia pito kana umita uwa. So e ana tolongi hanga tonu ki mui kia mere a kolo. Ano pamu i mere ki he tau toa kai fafoki mai ki he tau tea. Tau tea i a hihi foko off-site. Tau tea a hihi foko off-site. Tau tea ko ni he mita e uoua pe koe na a kolo motu ape. Unu mai kia ia mere a kolo e akalaine. Hanga mai ki lain auti koe ni. Tuku i maalunga mai pe ki he ni o auti mai pe ke mita ngo fulu. Auti mai pe ke mita ngo fulu pe. Ka te nau unu mai pe kia i a kolo motu a. Ulu tau fonua. Ratu. Alui fo hanga tonu pe ki lalo pe mo nola. Ratu ai pe ki tua. E kolo mo tua pe. Ka tau ase pulu heta whaki ko ia hihi fo. Unu mai pe mo e kapteni ko na hihi fo Britney. Tuku i whaki lalo. E hihi fo pe na mita hango fulu na kolo mo tua. Hau ki ta whaki ko ni. O si ai Anna. Una ki loto. Whamau ai Maria. Tuku mai ki tua. Alu ke tau tua a. O ko si ai pe mo kau fōeti ai. Britney, tolongi whatola ha lupe mehere o kolo. Ha o te taimini. Toi pe te kolo taha. Pāse atu ka ke maurerei ni ka pakau ki ko. Toi pulu ki lalo. Hangen nei alu ki mua. Kau kei tukuange pe vai ngā ia. O lewa, whapapau i me whamau. O i loi pena e ai whapau e whainga maari ai pe. E ki wakai i whamau i tua. Ari ngari tatao ai pe. Io, whake pe tatao ia. Ma hihifo o Salom o kai kata koe. Kapakau koe na koko mere. Mere fotu. Io, whake pe tatao. Ma hihifo. O ia ko fotu ai pe hihifo ia ulak poini. Koe Nima tika ke lawe aka. Toi ai aka, ka te au ko lupe, una te kia identify aka. Lupe vaya. E tata o ko ia alatu akahi, alatu ohu. O ia ko e kai ia ko fitua hifo. Ie noa kolomotua. Fitua hifo noa kolomotua. Ko nga ulaki beni ko kamata bene vai ngā e ni tau iai
I he final ko ni ai ngai tim fefine ki he hau ni ngai tim fefine final en I fo mo kolmo tu hau ki he halfway e fai me e toropu ki ko fuai ko mere a kolo me halfway okay uno te kiloto ka koe whainga maari e iau tau iai. Ok, e whamalo atu heni. Kia toke tā rei pās. Kia moe ne whinga ngā ue. Koe kautaha fo o koni kui loe koe Kunani Center. O kui hawe lolo toia. O ku whakaawa ki au whaa koe iau siulai. Eko wike kaha uia. Pea koe visone o e wharere ngā ue koe ni kono toko ni e kakai whonua. Mo ai koe tokoni koe ni ai koe senta koe ni koe hange pe ha homework hub koe ki senta ki he ngahi ngau e whakamea ngahi ngau e whakatufunga koe mo ngahi nau ai whakakomputa ko whakakomputa ai whare koe ni koe computer center pea kua ko ai ngahi tauke I ilo ki he ngau ngahi ngau e ke hepe pea koe pe mga hinau whare ai ka e toki auratu pe mono ngahi whakaiki ki ai ka koe senta koe Kunani Center e toki whakawa ke a whaa koe no siulai ka koe poupou ia ki he tau whamafola pea te unat peke ngai whamafola hei lala pea moe kātoanga koe ne senturi ua lotu e tau tu kau whakatahai moe kautahani ka wai whamalo ke a toke tārei pas e tokoni moe poupou mai koe ia teke unu e tau wai ngā I loto mala e he taimini ko kolomotu au kia e pulu he taimini e seta unu atu ai ki tua I hene kau foweti kolomotu ana o kamata to'o e ana kai homa pulu mono ni mamhana ne ilo pe ua hatau tea te pia tai pe ana kau te kai ke mita hango fulu ki moia hifo ko e tepi pe ana tuku mai ki ta whako ni foke atu ki loto mo ofa me heni ofa napa ofa mono hake kia e seta mono hake ki mua kia chessmeni ki hene whikavalu tuku ai ki lalo kei kolomo tu ape tai mini to e tau te ape te pia tai pia e seta mono mai ki mui unu atu pia mo mana tuku mai ki tua kei kolomo tu ape e tau ko ofa na u kia he tai mini kolomo tua mono mai ki ta whakoni kia mere a kolo tari iai tukilalo unu atu me he kapakau koe nia Salome ofi mai turiki kai peke au nau te whakamau pe ai kei kolomo tua pe unu mai peke ai ana tuku atu ki loto kene kau lere pulu ato unu atu ki loto koe lain tatao pe na uko kai he taimini a kolomo tua tuku mai ke turiki koe ni tapa i laini o whata pe Salome ki he lain tatao o tatao Salome a kolo koe reo kolo koe kapakau ia a kolomo tua o tike lain tatao o tatao ai ko unu hake mo kolomo tua he taimini o nima unu hake kolomo tua nima ke fitu a hihifo ia koe toi ai aka unu atu kia ia mere a kolo kene whai aka ka koe tatao maari e koe ia tino whakao ke turiki kolomo tua ia toi ai aka ia mere unu atu akahi alu ia afe whakahema ia ai ko fotu pe ai poini o kolomotua koe nima i e fitu a hifo nima kolomotua fitu a hifo
o ngā uruaki e ne whainolo ai hipu o hau ko ia ngai tim whewhine. Fok mai ke lain hafoi e torop kick-off mei ai a hihi fo. Ono atu akahe atu kiko tole i whapeia e kaike mitango fulu Te kaike mitango fulu ai e unu marewa ki he halfway ke skalamu ai a kolomotua. Unu ma kolomotua skalamu he halfway o iko kaike mitango fulu ai restart a koe e toropu a hihi fo. Ako pulu ya ana ma a kolomotua to oye Jasmine ha o te whaki koe ni tari i gane kai te koloraki pop hake ke lunga ka e seta ha o peke turi koe ni kene whika whitu nola ai foki mai ke tau tea foki mai ke tau a foi ien wainga makai mai pe mele a kolo ma kolo motu tuku mai ke lain au tiki tua nau unu mai kai pulu ya vola yo ala tu pe mu a ia ana ia nola pe tu fo nola kilalo ke toinga koe ka fo ti tai mini unu atu i fama o ku tau fi mai hi fo ai molo kai tau tea ia i pe ai a kolmotu angari ngari ko e toi ai na smawa he to ta he ko ki ai pulu me he molo ai maka i mai pe ia e tonga ma hi fo ke tuku mai ke lain auti ko ni ha o auti mai pe ke halfway auti mai pe ke halfway pulai pe ia a hi fo yo te pi fo pe ia e seta alu gitu a tau to a tonga nga tonu mai ki loto ki hete kolo tu koe ki lalo te favo ki pe ki mui ki a Britney ala tu moi pulu hete mini pe a moe kau fo e ti ai pe alu ki kai ke pulu hete sentila tu mai ki tu a tau to an fa to la mai mo lupe me reo kolo tenge de popi mai kene kapakau ko ni ki a Salome to la he alu ki mo ai pasi la he alu ki mo ai pasi o ia foki mai ki he pasi moa ka koe skalamu ia kolomotua skalamu ia kolomotua skalamu ia ana ke te mari fa mau ki he skalamu we te fa fo be skalamu ko ni mi tango fulu ko ia ohi hifo ka ko ana ngahe li kiloto vilo hi mai hifo skalamu o movete skalamu ko ia a kolmotua tau tea ia kolmotua tau tea ia kolmotua skalamu ko ia unu mai pe kia ia tonga tuyaki ke akalaide hanga mai ke fakalain auti be ko ni ano tuku i malunga mai ha o auti mai falaka mai mitango fulu
Waha mo e mita ua pe koe ni o Kolomotua. Whaklain auti koe ni Grandstand ni. Unu mai kia hifo ke nau lain auti ai. Ulia a Ana Loresio. Ria tu pe mua whenga kene ri pe hatonu pe mua ka Britney. Toi bau pe hifo. Unu atu kia Vika. Tu i whagilalo. Unu atu kia Maria. To pulu. No atu pe kene kaurere pulu pe. Hifo. O fiatu e aris tu mai gilalo. Kei hifo pe. To Maria gitu alu kia Britney. Penga Britney kene takai hete kolo. Bita wo wana popi mai mo alu ke tau toa gitu Courtney alu kene kapakau pe gitu aga mere fenga kene hofi ha ke tuliki kai kia bita ni mana ku ai kai nok on ye kai te foki mai ke tau tia nai pe fenga mari tau tia ia o hifo ko e tali maulunga a Kolomotua ko e foki mai ki ai foki mai ke te whanki ko ni whaka hifo ye mita woa foki mai ke mita woa ta whakahi fo malae tautea a Kolomotua ko tari marunga uru mai bega Maria ha fe na ku ai te pi tuku ia tuki loto ina ki alu bege foweti tolongi gitu ke tau tua a tolololoa aloa ke kapakau ko ki ko kia mere foto hanga tonu ma mere ki loto sai te ko le taha ua tolu toki puke ai tuku hi foi ki lalo bita ho fulu na ku ai unat kia Maria tuku mai ko Ana popi mai ki mui siai kau palolo alatu te hau pe kia Britney hau e kene matatolu ko ni hanga tonu alu ke lain tatao o tatao yup ha wai a hifo ke lain tatao aga tau ko palolo pau ko ia palolo foto di lain tatao hi foto ya ke lain tatao io ko e unu haka hi fo ia dai mini o tahaua unu haka hi fo tahaua ke lau ke aka io akahi akahi hu ai unu hake tai mina hi fo ia o tahafa ke nima tahafa hi fo ke nima Tomini te fitu ai tomini te fitu e ko ngauraki o tahafa hi fo ke nima Kolomotua un mai ki hafo i torp ki gof mea Kolomotua pere a koloina he hafo i ke torpu ki gof torp malunga te tafa ki ko unu mai ki ai kau fo eti ai pe arisi to ore rei fo pulu ki lalo hau ki mo ki a Britney Tere mai tafa ko ni whenga ke to o Kolomotua kai foki ke tautea ko e offsite a Kolomotua una tape ki ai a Tonga maka e pe puluai hanga tape ke tafa grind out ki ko tuku iatu alatu o auti ai mahino pe ko e line out pe a hihifo ai ko line out ko ni mita ngo fulu pe ko ya Kolomotua una tu kia hihifo ke nau line out ai una ta hihifo ke nau line out ai pulu ya Ana ai kai ki hanga tono ri ko ya fili a Kolomotua ai fili a Kolomotua
ko e line out pe ko e skalam yo ngari file pe ko mo to ke na to line out pe pulu e pe a vola ri mai kai ke maurere ia ta to pulu te ka mai ki mui e whenga mai ke to pulu e mana kai o si ia no koni ai ko e pulu pe ko mo tu pulu pe ko mo tu pulu pe ia ana Lagi lota ana to mai ai Jasmine e skalamu ana malu hiva pe ha o ko kai ke maulere pulu e ki tau kakapa mai puno mai ki ai a kei ban siu ko ya kai ke maulere ki tau kakapa mai whenga mai ki ai a man siu kai no koni ai pe anonima ai oi nada ke pego hingo kaka to ko mere a ko lo fine o si fine tai mine kata ki he hoa mo family kake hihi foi tai mini tu mai ki tonga fengene saita kiloto pampa e wakte ko lope to e unu mai ta fa ko ni ha ke tau tua ki tua i afe ma maria o tu senta mai hene o ne pasi mai ka salome o ha pulo out liva ve pe ko mo tu aia liva ve pe ko mo tu a tu kwa ki tua i he nau kau forward ai pe unu mai pe mo Jasmine tau tea iai a kolmotu a ko puke pulu te kolo tau tea a kolmotu a ko puke pulu te kolo pulu ya hihifo tau tea ko ni ve bita wo pe ko na o kolmotu a pe o si ai be hafe ko na a hihifo ai Maria debi be Maria tu ha ke avika alo be ki tu a Ye tau toa o si ai pe mo 40 Courtney Aratu si ai pe mo ka 40 tau toa pasi magi mui lupe whakatokola hi me ai to e mono mai pe ki hene sekeni ki a Courtney tau iloto tai mine mitau wa Maria hau ki a Palolo Aratu tali ia tu kilalo hi fo hena tai mine mita e hofulu nai pe hau ki a Britney kei tuku mai pe ke tafaki ko ni o si ai a tonga i he senta i tu a ko ni mita ni mana ke lain tatao Maria alu kiloto o si ai pe mana ka le pulu popi fo kilalo alo tu pa mo eseta ke lain tatao na ko hokai e tamina hi fo to mai vika ke na fa ko ni to to kai homo pulu more fa Mario hi fo ai Aka te au ku ia to taha o ku toto lo to mala ti mi ko hi fo pai ke hit kolo motu aka taki ti ma kolo motu a ku ne tangu ti lo to mala e ki tau fi mai tai mi ai e fai to kanga ki ai ka ko e puluia a kolo motu a i he sikalamu ko ni hona umita ni ma ko yo ki tau fi tai mi wainga i famalo ia be foge tau potunga nga hinga e falo to fonua ai ek mi sta be foge CEO be mo e mia va ko ia no fala kala ka pulu ai pe ka kai fe fine fa na tangata
Pamalo e begia se misisika ba mo 5-star group of companies. Kai behe foki ki he kunani center ai ni e frava i havelu. Kapakau kone a hifo, no ko niai. Ai ngange ukua fetongi e timi ko ia a kolmotua. Moku hu atu ki loto i he fika tahavalu a ana taufa. Ai ko alata ana nge tau ko wakai tu ko e seta ko mai ki tua. Kau ko ia pe ki feunua ki heta. Ko ri te ia. Apa na ki tolongi fo ki lalo akahi. Pe fu tolongi pe ki tua tau te ia. Kage, te oni be pulu ia. Ma uia e ofa. Ofa, te bi e pulu, hanga holo. Lele mai ki loto. Pasi mai ki loto kia Jasmine. Ha o be kia mere. Ha o be o mana. Nga hi tope o tui foka ofa. Le ha o be me ska o tako na no ko ni na. Tako malolo ai be ia. Ai vai nga. Malolo ai be tau hau ko ni ipo nga hi tipe fine. Ke taki ai hi foko tafa. Ke nima a kolmotua. Tau toki foki mai ke konga no wa.
malo tau una tani ke konga hono wai ni tau yai he tai bini. Kalau motua trop ki kof me ta fa to gelau kai malu ia tu hihi fo ta fa ki fa tonga ki kofu ko ia mea mere fine. O no koni mai pe a sentila mai hifo. O ia unu ata pe kalau motua ia ke nau segala mo pe I loto he mita ua kona hifo, hanga tonu ke loto kolo. Ni ko hifo ne malu mai ta whakatonga he taimini. Koe kai ta hawha hifo nima kolo motua me malolo. Pula ana, lie ana, takai ke tua koe skala mo si to'o ia seta me tua koe ia skala mo. Ana ena une soka te pulu ke lain tatao na ohofet ke lain tatao. O to soka ipe ia lupe ki tua. Alo auti gitu ko te na foki mai ke he skalamu a kolmotua he mitanima na foki mai ke skalamu a kolmotua he mitanima ko ave hi fo pulu ke mate lain mate ko ia te na skalamu ai a kolmotua pulu ya anak dia pulu kiloto anak Jasmine tok mai tawa ko ni unu mai moya to age pasi mai ki moi ka ko ma o hete kolo tu mai ki lalo senga ke to ante mere ala tu moya e puke mai pe loto kolo na ke o kai ko na kolo motu a tai mini forma o pe foeti ala tu o vola mo kau foeti ena alu atu mo Jasmine tu ko fagilalo ke kolmotu ape dai mini nau ki una tu pe foeti pe pere alu ka foki ma ke tautea i a hi fo tebi va ve tai pe ai mere ki tamiloi pe mere ka finga ke de hu to puke ma hete kolo tu ko fagilalo o si ata pulu hanga ka tau whakawhikike au pita hihifo ki ai yo ma o hihifo pulu ano ki I pomu I mai Maria kai ke alu mamao to ma o tu pe kol motu ape I loto pena mita wa takai ke plan saiti ki tu a mere pu ke hete kolo to kai asi pe hihifo pulu ai feinga ma kol motu ke na to pulu kai no oni tonu be fo I whakau ka no oni o ya eto skalam pe hihifo ofi pe kona umita ni mata whakahake. Ai koe pulu pe ia Maria Maahifo. Iga to Maria uru mai ki mui anga tonu mai ki a lupe ano pamu I malunga mai lupe ke ta fa ko ni o sitalia te leo o to fe hala ki a ofa no ko ni kau ke oni pe vainga ke hi fope o tonga na uia he tai mini tonga te kolo a tei mono mai ki a mere mono mai ki mui ka lupe hi fo o ke ka te au kai o ki tunga leo kolo ko ni kolo motua okay tangu ki hata ko ahat kai au le pe hi fo ia ke lai tata o tata o me Courtney Hafeaki tata o ia hi fo ia ka ko ti ko ofa I mui o ku ki whangata ia hene fo na alu ko ke pulu ane nai tene foi no koni pa kone to alu fo ke to pulu o unu mai fo ka kolom a hi fo ia ana ki tau ko via ha we ke ha fa tonga I rei ko hai ka ko unu a hi fo ia tai mini o tahiva to ia aka unu a hi fo tahiva to ai aka
E whahako e aka pe e lupe. Aka loto kolo ni ko tata loto kolo. Mga to tai mini a lupe akahi ala to hu. Tana ke tu ke me fo yua. Ala ke be kai o wataha i he nima. Wataha hi ifo ke nima a kolomotua. Uia kai he tai mini. Wataha hi ifo nima a kolomotua. Wana ngari whanga maari e be a ofa. Ofa nā paa. Reo kolo koe a kolomotua. Kare koe me whetongi a kolomotua e taha. Whatonga e ko siloto a tei. A katalaine tei. E timi ka kolomotua. Kake, tropu ki kofu me he hafo ia mere. Hao pe puru e tō ia mafua tok tō e palolo. Popi i foki lalo ki a Britney. Hao e ki ta whakoni ki a Vika. Hao e pe ki tua ki heni. Kosi ki a Courtney ka osi vave au puto e tau hoa ia. Ai te nau unu mai ki he auti. Unu mai a kolomotua laini auti he ve mita e woua koe na o hihifo. Ula vola. Alu ki mui. Yo, alifo. Ai laini auti ko ia a kolomotua. Ea mo ofa. Ego anai. Tungu ki lalo. Kake. Aulato he taimini ki lumua. Ai forward i ai pe. Ko kolomotua e na. Ana. Hau ki ta whakoni ka mere. Mere. Toi pe ne ka pakau itu a Salome. Toi fokia Salome ki loto. O si ia ume kia tau hoa. Nuko nau ki tigere tu pe ke lain tata o e na. Tugui whai ki lalo. Tau tea ia i a hihifo koe tali maalunga. Tau tea a hihifo koe tali maalunga. Te pia te pia e ana. Tuku atu ki loto ki a vola. Vola e nau ki fute atu pe. Tugui whai pe ke lain tata o. O tata o. Io o e huka ko ia a kolomotua. O vola o kunea o te peke lain tatao o tatao ulu tau whanua maari a pito e oho koe a kolomotua na wa o ke lain tatao unaka kolomotua o hongofulu unaka kolomotua hongofulu ika ke lau ke aka aka e whai pia e mere fine ma a kolomotua e tata o koe ni. Unu atu a mere akahi alo atu hanga tonu o hu. E tana ke tuke me fo iua unu hake kai o kolomotua o tahaua ki he ua taha. Tahaua kolomotua ua taha hifo. Atu ka konga ua ane kutau iai. Ko e whaino loeni, o ipu, ai ngahi tim whewhine. Ai koe hau, whaino loeni ke he hau ngahi tim whewhine. Me he hāwhoi, torop ki kofu me ai a lupe. Unu atu kia Salome, to e pulu, o nok oni o tautea koe offside, ye. Me he nok oni. Tautea ia kolomotua. Mita ua na kolomotua au ki ai tonga. Au ki ai pulu. Aka laine be. Tuku me peke laine auti mai ke loto be. Mita e hongo fulu. Auti mai ke mita hongo fulu pe kona kolomotua. Turiki fuka toka lau hihifo e na. Unu mai ke a hihifo. Au laine auti ai. Laine auti a hihifo o Ana,
Tolo pulu kiloto, kai ki hanga tono eri. Oia, whiri ai a kolomotu a free kick, Pulu e nau ki a mere. Te pi be ia e mere, tuku atu ki loto. Unu mai kia i pia mo wora. Tuku whai ki lalo. Ana, ano ki popo i mai ki he tua ko ia tau tua. Toi unu mai pe kia i a ofai a to ope pulu ma a kolomotu a. Kai kia hataha ia hifo ai. To ia e ofanapa a, whakama ua a kolomotu a. Tuku ki tua e ana. Alatu ki a Jasmine. Tuku ki lalo. Tuku ki tua. Kaita ko vola. Alu e pe ki tua ka ofa. Ofa, popi ki tua ki a kei. Alu ki kamata unu hake a kei ki mua. Kai tari ia tuki lalo. Te alu ki tua kene kapakau ki he. Ta whake pe ki ko toi merekei ai pe. Hau ki ta whakoi ni. O ki heni a Jasmine lere ima pulu ki he ta whakoi ni ki tua. Pase tuki mui. O nok onia ia kolomotu aia. Nok onia kolomotua. Aia e sekalamu a hihifo ia. Sekalamu a hihifo ia. I hona we e uo wape. Puruia a Maria. A hihifo. Ligaroto Maria. Tai ke tua koia sekalamu. Tuku ki tua. Unu malupe. Fesu siva mai. Takai mai ki loto. Kei hao mai pia lupe. I he te kolo na ua tolu. Mono atu ki loto ki hene whikawalu kia e seta. Hanga mai ki muka kia hataha. Hopi mai ki mui ka kutoki. Unu atu kia ia Maria ka kua tō mui. Ko nok oni. Toi more whakamari e ko ia hihifo. Unu ata kolomotua o Sikalamu. I he ona ta whaki hawhoi ko no hifo. Paha mo e hongfulu. Patonga wai mo e whetongi a hifo. Ka mata ke unu ki loto e impeki. Ono i ngā whoki ko e ko ngā wānia. Unu atu ke whetongi he forwardi. Ake, pulu a kolomotua. Ana, li pulu. Tok mai Jasmine te whakoi ni. Hau, sio mai kene sapota. Te kai kene offroad e ia ko si te kolo malunga. Te bi te be ana. Ana ngahe. Una tolong mai kene kapakau ki tua kene ka Salome. Kei te kai ke mita fulu ki mo ia hifo, kei on betau tea. Kamata pasi. Jasmine kai ta ia kana foki peke tau tea. Foki peke tau tea. Ita tahanima. Una tu kia ia mere. Tepi tuku loto kia vola. Anga tonu atu pia mo katalaine. Alatu ko lain tatao pe na ko si yai o kai ko na kolomotua. Tuku i whai ki lalo. Hofia tu pe lain tatao, tuku i whai ki lalo. Te pe ke au. Te pe ke au, lain tatao e na hi whau o kai atu ai a kolomotu a hetai mini. Tuku mai ki tu a, ana. Kene puke. Kapakau ko na hi kolomotu a. Una ta ofa, tari ia hete kolo tuki lalo. Piken ko watai pe fawati ai. I loto pe. Kai tau tea iai kolomotua ko puke pulu he te kolo. Te ke tuange pulu ko ofa napa. Eke, lot ko mita ua bena hifo. Unu mai kia ia tonga. No tuku mai ki laini auti. Auti rere mai beia.
I he waha e halfway mo e hongfulu pe koe ni a hihi fō pe. E ta whakalain au ti whakahihi fō ai pe. Kai unu mai kia hihi fō. Unu mai kia hihi fō lain au te. Unu ma Britney o Tolopulu. E lain au ti. Tolonga te arifo ke ta whaki koe kolomotu a. To ia e katalaine. Whakamao e pia kolomotu ai. Unu atu kia ia ana. Nau iha ke pēki hene kaulere pulu. Wola. Unu atu. Tari iai. Kau siai mo tau te ia kolomotu a koe tari maalunga. Ana. Te whoki mai ta whaki koe ni ki a Jasmine. Hao e pēki hene ki hene whikawhitu. O kia i a kolomotu a. Ko Nola. Tuko e ki lalo. Ana. Whoki ki loto. Mai ki loto pia mo Remedy. Kai tautea, i te whoki mai ke tautea. Tautea i ko ia o hihifo. Tautea i whoko hihifo ko e tari maulunga. Maka i mai pia e mere. Tuku i mai ke lain au tiki tua. Unu mai ki loto, mita e hongo fulu nai. O kai whetongi a kolomotu ia. Whatonga i koe whetongi a kolomotua. E kata koe whetongi he tautua a. Ko nai o kukilo tō waha. Eke, kolomotua he taimine o kui he tawhaaki koe ni. Nau unu atu ke of bita hango fulu ke lenta tao. I pick and go for weti pe. Ai ku whetongi ai pia ofa i tua, reo kolo. Hau ke ta whaki koe ni, unu atu pia mo mana, aluatu, tukilalo. To e ana, tuku ki toa ke tau toa, mere, o si ova au pita tua ia. Tolong i floloa ki toa, o toe homo pulu, nok peki pe. Ai ako, nai ene to kuat meilot me tua. Nok peki pe, kei. No te whaki ko unu atu ke lain tatao pēna o kai ai a kolomotua to whoki mai ki loto heni. Unu ai ki loto mo mansiu, tari ia tu ki lalo. Kei kolomotua pe, popi mai ki mui, toha ke e mere, aratu ki tua. To e takai whakafoki kai whoki mai ke tautea, ke tautea. Ano temi i wawe i pe ia kai unu atu, to iepe mai tautea ko hukte kai ke bitango fulu. Te whoki mai peke tautea. Te whoki mai peke tautea, mita ni mape. Io, o ana nau ki ai. Te pipe ana. Hanga tonu atu ai peke loto te kolo ke fi. Alo atu ke lain tatao. Tuku i whai lain tatao. Tatao. Io, uai, to ia, uai a kolomotua ke lain tatao. Tata o ia whai e ana tauwha. Ma a kolomotua. Unu hake kai o kolomotua ia o taha fitu. Ki unu mamari e pe kai o kolomotua. Unu mamari e pe kai o kolomotua. Ala ke taimini o taha fitu ki he ua taha. Toi minite hongo fulu. Toi minite hongo fulu. O taha fitu a kolomotua ua taha a hihifo. O tua kai kapai toi huwen e toi ofiange. Tu whainga maari e ngo timi whato was. Mere fine aka whakahu. Manga mai a mere a kahi hau o hu. Toi unu hake a kai o taha hiva. Taha hiva ke he ua taha. O tu ia kai ko nā ku whainga maari e peke he ngo timi whato was. Toi miniti e hongo fulu. Tau i loto he miniti e hongo fulu whakao si. O si tuu whanga maari e peki turi kai hake a kolomotua. Kei whamalo ia e pe whoki ia e potunga ngai ngā whaloto whanua e mia. Whamalo ki he 5-star finances. Whamalo e tai peki he kautaha koe ni kona auto e unu mai. He tau kau whakatahai a e katoa ngā a e kunani senta. Neongo te kai ke whaiwhatongia
e ro ki kamata ni fai fatongia ki siulai afa fa malo atu koe vainga ukai e to e fetongi a hihifo ko impeki ko hihifo ko to fa pe wasi ai ko maata pe ko risa ko lupe mo siunipa ko to fa pe ko na unu atu pe ki loto ali fetongi mai a me he forwardi a palolo yo ali fetongi mai palolo fotu ki tua okay. Kuria Maria, tuku mai mai kiloto Maria. Takai mai tua ko skala muka ko tau te ia i fo ia. Ra fo i. Kage, tau te ia he skala mu. Hi hifo mita u pe kona o kolomotu a. O ia e vainga ka ko e fainga mari e a kolomotu a ke tuku mai ha kere kere. Hanga mai pe mere ke lain auti ko ni tuku mai ki tua. Au pe auti mai ke vaha e hongofulu pe mo e halfway ka vaki pe a kolomotu a. Unu mai ke a vola. E lain auti a kolomotu a. Una tai pe ai mu ape. Tui fai pe ki lalo ke tau tua a. Auratu o siai pe mo e kau foweti ai a kolomotu a. Unu mai mo ramadi tuki lalo ke i kolomotu ape. Aluatu onu mai mo kata lain hau ki he yo ana popi mai olunga ki mere na fenga ke tai te kolo te popi ki loto o si mau ia e hifo ka ko tau te ia i a kolmotua tau te a kolmotua ko kola tau te ia i a kolmotua mita wo pena hi hifo ku ai ai tau tea unu mai kia tonga akalaine akahi mai ha auti mai ya ta tau pe na to osia to ai lain out ko ni baha ai pe ha foi mo e hofulu ko ia a hi fo ya i mo te fetong ya hi fo ta ha e tai mini alu e fetongi ki loto ki mpeki ke nau kakato ki loto li be mua e ki he kia Britney hifo Maria tuku ki mui lupe na osi unu mai tu receiver Rocky akahi malu ke tafaki ko alatu i tolere me pe e kolmotua kai ke tuku ai tu tai mini kei tuku mai tafako ni ka mere ano pamu i mai mere ke olunga ke heni tafako ni kapakau ko ni a kol hifo Salome popi hifo ki lalo ia vika kalau mo ia vika ko teke mai te kolo tuku fa ki lalo ka ko tau te ia pe hifo ai kai ke tukuange pulu te kolo ano tepi vave pe ana hau akahi timu kana tau feturi kai to pulu ma foto mau pe ana unu ki loto watu ki ai pe mo sapota venga ke fata ta mai pulu ki tua venga ke tukuange mai mansiu ki tua ai pulu alatu ke kol mo tu hata mini ku yai fenga mari e kona ai molo alatu ki tua o mai kiloto mana ofa tu hafe atu popea te pulu ki tua alu kia mere alu merian alu ki tua ka ke mau le ne kapakau itu e ana to homo pulu no oni ko ia te more fenga mari e ko ia kol mo tua more fenga mari o kol mo tua no oni ko ia skalamu pulu ia hifo una ta hifo ia ke skalamu o kai to ta heti me kol mo tua ku tokoto
fai tokanga ke meri ke u ki tau fia taimi. Ka koe Skalamu foki a hihi foi ni tau hoko gai. Hanga tau koe kapteni pe. Hanga tau koe kapteni koe na kolmotu a pe a ana. Koe ni ku fai ke tokanga he taimi ni. Ku kona ngari whanga maari e pe ananga he hoko a te wainga i he sikala muia a hihifo tau i loto be he hifo atai be he whaki a hihifo koi wataha ki he taha hiwa wataha ki he taha hiwa ko tu ia e kai he taimini Ake to mai pulu e seta ma hihifo kai tau tea iai a hihifo koe toi Uno tai pe ana te bi wawe pe tuku mai ke tau toa ana pe ke ana hau whapapae mai rere ana toki pasi mai ki tua ke he tawhako ni ki a mere tari i a mere tuki lalo si iau mai ke hihifo ke naunga to o pulu me iai tau tea iai a kolmotua tau tea iai a kolmotua koe puke pulu e te kolo Mole mau pe whangamari o kolmotu ai. Unu mai kai a tonga tuiaki e akalaine. Hanga mai ki te whakalaine auti koe ni akahi mai. Ha o auti mai ki tua i he vei mitai hongo fulu pe. Auti mai ke vei mitai hongo fulu. Toi pe tau minite tolu e taimini. Toi pe minite tolu e taim kakato. Ko hai tonga kone minite tolu koe ni. Riki loto i mua pe. Koe ri au te taimini a hihi foi o guri pe i mua i a Britney pe. Aluki mui, nok oni a hihi fo i a lupe. Uno atu koe ni koe whakaosi osi koe ne taimini tau i loto he minite tolu whakaosi ke minite ua. Ai koe te whangamari e no kolmotua. Koe tua e kaia u whangamari e pe. Ua taha hihifo, taha hiwa kolmotua. Ua taha hihifo, taha hiwa kolmotua. Au tau i he minite ua whakaosi he taimini. Whangamari e no kolmotua. Sakalamu kone mita ua hihifo. Pulua ana. Rie ana kai tau tea ia kolmotua. Tau tea kolmotua koe holo sakalamu Tau pepe koe tau pe sakalamu. Tau tea ia kolmotua. Uluena o kia tonga. E ki tau fi mai taimi, koe toko taha timi koe na a hihifo. O ku tokoto. O ki tau fi taimi. Ka ku osi tau hifo maria dupe. Ai ko ki tau fi koe ne taimi. Toi koe ne tau minite ua. Pe toi ia hawhainga maria o kolmotua. Pe ki pine i rewa hihifo. Ka kona ko tau tea na hihifo. Ai ko pulu a hihifo. Ngari e ki puke ai pe hihifo e pulu. Kapau te nau aka auti, nau unumalaini auti. Pe, ko e nau ki te pi pe nau tolu ka nau puke ai pe pulu ai. E ki tonga e taimi koe ni. Kai te pi pe ia e tonga. Tuku atu ki loto, ki a Britney. Tuku hake ki a seta. Ayo, hawa e seta ulak te kolo. Kei unu mai pe kei laini halfway, tuku i whai ki lalo. Hihifo he taimi ni uke pe pulu ai, Maria. No mai pe kei kau fōu e ti pe. Tuku mai pe ki tua ke tau tua he lupe, hau ki a tonga. Yo. O te iai pe tau tea, o te iai pe tau tea a hihifo. Koe kai ke tari maalunga Ngari ko puka e pe na hihifo e pulu ke ose taimi. Tonga, te bi i pe ka unu atu. Tu i whai ki lalo. Ke iai pe tau tea ko offside, tuku mai ki mui,
kei hihifo ai pe pulu he whakasosi koe ni e taimi Maria popi hake ke longa ke e seta vuki alatu kei puke pe pulu ai alatu ke bita ua kona kolmotu a tuku magi mui Maria tuku magi ne kaulere pulu pe yo unu atu pe mo ana kiloto tuku ifai kilalo hihifo o si ata pulu kau kei mau pe hihifo kau foweti kona hihifo nau puke pe pulu ko hiko taimi nau unu atu ai pe alu kitua hua talu pe mei he reo kolo whakatokolahi atu kei unu atu pe hihifo tuku mai Maria ki moi ia pene kau foweti kona koe taimi ena koe o sea taimi koe taimi e mei tua lere mai pe ki tua tonga akahi mai ki tua pe moifia tai pe taimi koe ne lava ia e whainolo ai ngahi timi whewhine ki he uanoa ua ano ko ikuna ia e hihifo ake kai koe ua taha ki he taha hiwa kolomotua aia ko ikuna ia timi whewhine ko ia hihifo a ipu pare ulaki a whiauhi ko ia ngahi timi whewhine ki he uanoa ua ano whamalo ia e befoki ia e tau potungau ngai ngai whalot whanua mia whamalo ata be ki he 5-star finances ko e malo e poupou mai pia mo e tokoni mai e tau ngahi whamafola pamalo e beheni ki e Kunani Center i Havelu au te tau mui atu ke tok whawa e whare ko ia o kia ngahi tokoni ma whiunga ai e mo e tau whakatau kei ke ngahi ngahi whaka nau pe moa computer te tau tuk mui whamalo e kia toketa lei pas whamalo ki a Sebisika pe moe whauta whamalo e pe foki ki he CEO ki a Polot Pau ngā pe moe Potungau e ngahi ngāwe whalot whanua e mia malo e tokoni malo e poupou tau toki foki mai ke he taulahi pe moe whainolo e ngai tim tangata kolomotua pea mo hateiho i kare kolomotua spaten hateiho pe whainolo ia te tau unugiai
malo tau unu atai pe he ki he whainolo eni. Whainolo eni tau iai he lolo toka ni. Ko e tongo kapteni e nau kunai loto. Ko tau singa tau whateau. Ha teiho. Lampet havea kolmotua. Aia e kikowhai pe a ha teiho. Mehe ta whakatonga. Kai malu i mai e kolmotua e ta whakatonga lau. Unu mai e reo kolo ko ia spateni. Le misi o moala i he kikofu. Vainga. Whamau lo toko po mare. Unu mai. Tolpo malunga mai hau. Haporere atu peia e Mosese. Whikawalu koe ni a kolmotua. Unu mai whakataha pe moea o te ekologi ai. Tuko ai ki lalo. Kaike, tuko ai pe ki tua e reveni i he ne kaulere pulu. Unu mai. Pulu he taimini. Iai, tuko ati ki mui. Ano pamui malunga mai ni. Te whakoni na puna ki ai. Arifo pe pulu. Kamata mau e peni kai nok oni ai. Ha te iho, alu ki he auti o auti. Kaike, i kamata mawhana pe o ngotimi. Ka koe mea whatoka ngai me he whamau tokoni koe ni e awe ki loto. Tokoni pe. Nau unu mai ke nokoni. Nau unu pe ke nokoni. Ulu a hateiho. Io, koe pulu ia hateiho ai pe. Nokoni. Unu atu kai a sesi. Moala. Koe hawhia a hateiho. Kamacha koe ni. Kalamu ko ni ko roksi kalamu ai peni. Wa ai halfway mo e hofulu ko ni akol motua. Pulu ai peia a sesi ba a hateiho. Ofe aputa ka lain auti ko ni. Ni sesi takai ke tua ko ia o eskalamu. E taufi va o kere pi kana teke io mau e nau tautea. Io tautea ia a kol motua. O e holomui o movete a eskalamu. Tai malohi au pute eskalamu ko ia a hateiho ia. Unu mai kia ia a fofa e akalaine. A fofa ta ai. Fesia hateiho. Tukui mai ki tua. Hao auti mai ki he mita uowa. Auti mai peke mita uowa kol motua. Una tu kia hateiho ke nau lain auti ai. Una tu kia ai a hateiho ke nau lain auti ai. Alu ki mui. Tukui le reifo pe ai sa teki. Mapelo atu kia toi ngako ia e foweti. Hateiho ka nau ki molo ai. Ke yangi atu pe sesi mai mui. Tuku mai ki tua. A fofa. Falaka, takai kia mama. Mama tolong iha tonu ki situa kene kapakau ki tua ka sifa. Te pi i foi pea e sifa o nok oni ya. Ai ku hinga nok oni Ene ala ko ke pasi, ka ke de maule de pasi. Una tu kia kol motu ai ke nau lain auti ai. Una ta kol motu ke nau lain kata ke nau skala moi pe ai. Mita e ua pe ko na kol motu a. Ofi au betul ke lain out whakahake. Pulu ia. Hoia. Whakawai e ulak tatau ai pe o e whainolo. David Hangana. Senta ko ia hate iho over.
I whialaki pea ha kolomotua he nau foi sikalamu. E pasi koe kalampeti o makatunga e nau ki hanga nau ki alu whakahalomu ia i pe. O maua i pe ia e hate i ho. Ni ma ke noa toe ai aka, me ia afo whaape tene whai aka. Afo wha taai. Aka koni me mita ua wape, ofi magelain auti, hena e tata o mai he me ofi magelain auti. Unu ato afo wha akahi, kai ke hue aka. O ia koe uraki poini pe ia ko fotu e hate i ho. Koe nima, ki he noa a kolomotua. Nima hate i ho noa a kolomotua. Ko ngā uruaki bene u tau iai. Unu mai ki he halfway ke tolopu kick-off mea i a kolomotua. Ni Sovieti. E tolopu maa kolomotua. Me he halfway. Tolopu maa lunga ni aluatu. Osi whalakatu. Unu mai kia i a Apolos. Tole rei fo me foti ko ia a hate ho sesi tuku mai ki tu au ke ia pe mo ne kau tau to apo foti afo fa ha u ki a remsio tolong mai remsio ke ta fa ko ni o sia ia te vita pe ai le le ati to e fenga ke kalo ki loto ka ko alu ki mo afo i pasi alu ki mo afo i pasi ko ia e foki mai le vai ke sikalamu a kolmotua ye pasi mo a ko ia Sekarang makol motua I he mita woa o hihifo. Sekarang makol motua he mita woa o hihifo. Pulu a leven. Keke tu ma o ngofo weti. Eli e pulu. Ko kau mata tolu Penny Otto Mosefo a kolmotua kau mata tolu e spa tausinga saya mo di mote kage pulu a leveni ma kolmotua ri leveni takai ke tua ko skala mo si kamata uno skala mo ia kai to e fau fo ope fau fo ope skala mo Kei pulo ai pea kolmotua. Yo, di pulu to ya ye sekop alu kiloto. Tukui fa kiloto. Sekop tua. Hage, alu ke tau tua moala. Kuma moala kiloto. Tali ya tukilalo. Tuku pai pe kitua sefo sakalia. Kalau motu ai tamino ke mita wo ko ya o spa teni o hate ho. Ke fute tu pe. Ke fute pe a sefo. To ki tuku fa kilalo ko kwai tau te ia a kalau motu ai tamini. Kwai tau te a kalau motu a. Ngari pe ko tali maulunga Yo, tali maulunga. Tau te ko ni he mita wo wa. O file pe kalau motu a ki aka fahu. Ni ko tu ko ni ko poini pe mahu inga. Ka ki fu mahu inga ia pe ya o ke lain tatao ko poini. Ko me mahu inga ia ko ha va vetaha. Ko poini ko fai no lo ni. Pe ka fala ka pe foi taha. Ko malo ipe. Ni ia fa marie ki he aka fa hu ko ni. Ma kolomotua. Ko Lin Lee Sovieti kau ki whanau no ki pe ni i lo ia ki pe Os foto e pulu holomo ki moi maka i mai kolo maka mai akahi ha umaulunga hanga tonu ohu o ia ko foto ai kai o kolmotua ko tolu a kolmotua Nima aha te iho. Tolu a kolmotua nima aha te iho. Ko ngā uraki i pēnu tau iai.
Peko kuata ulaki pe ni utau ki ulak mini te wanoa pe ni utau hifo atua he tai mini utau ki hake he tai mini foki mai ki laini halfway restart a mea ia hatei ho uru mai ki ia lemsio ano toropu maalunga lolo mai lemsio hau taliat mea ia sekope hanga tonu mai ki ulak te kolo pampa ulak te kolo tuku ai ki lalo yo mita wowa na kolmotu a Foma ureveni, hanga tonu ki mui ka ni. Pamu ima ni ki mui o si tali le rea toa kere pia. Fika walu kone ha te ho. Tuku ia tai pe ki mui kene leo kolo kia lemsio. Lemsio ena he hafoi. Kai kene aka kane takai mai ki tua. Mono mai kene kapakau koni ka eperi. Eperi toi foki kia lemsio. Kau kiai ai me au whakatoa ngai me he whakamau. Mei tua he ta whakoi ni. Nga teo ko kapakau koni aha te hoa e peri o ku ki whangata ia he ni tua. Ko e tari maulunga Ai e tau tea i rewa a kolomotua ke tari maulunga ko ia. Ka ku fia mai meti kia ki loto ki ai. I e tapa i laine ki a e peri. Ko e au ki tau fia taimi. Ngari one tai miu ngari whanga maari e pea e peri, hoka te vainga. Tuku ia tai pea e afo whā ki tua. Una tai pea ha te iho ki loto he mita woua koe na o kolomotua. A koe mita tahanima. Ke nau laini au ti ai. Mita tahanima ke nau laini au ti ai. Uluia saia. Riatu. Alifo le rei pea pea mo apolos. Mabelo atu kai foweti nau teke atu ai pea ai. Alu ke yangi bea sesi me he molo a te ho sesi tuku mai kitu ki afo fa fala ka to be ki a te vita to tolo ki fala ka kene ka pau ki to ka sifa kai ke de maulelei kai hange na tau hono ni ma io ai ki tau hono ni ma he pulu o to nok oni be ai ko foi tu o ai ne nok oni a sifa tu a kai ke alu le pa si ki ai mai no pe ko fenga ke tolo fa va ve ki tu a kai ke fu alu le rei pa si ki ai ko ia te nok on ai ko ni pe ko te una te pe ko mo tu askala me ta tau pe ne foi pa si ane nai na e alu pe vega si fa na alu olunga ia foi pa si ko ni na totolo tu ai lalo ai ko blau pa na e tole rei pe pa si ki si fa ko tu pe ai fa ka mari ai ke una tale venia mo e foti ko mo tu a ko nau skalamu mita e wo wai pe ofi abu to ke lain auti ki ko li loto ke ta ofi pe vai ko ya o se ko pe takai me mo ki loto te ko lo laki hao te ko lo laki to ki to hao te ka mai pe te ko lo wa tu ku mai ki lalo fa ma wai una tu ke reveni tu ku ha to no mai ka ni ha o ke lampeti ha to no mai ke te ko lo tu ko ki lalo kai tau te ai tau te ai a ha te ho e te ko te ko lo ko ni ko lango o si te ko lo ko lango ake maka te be ni ai me tu a pende wo wa tu ya ke lain au ki ko la ko out ya tu ki he ve halfway out ya ke ve halfway ai pe fa lain out fa ha ke ai pe ka koe lain out ia sefo sakaria lima sefo to le pe ai vutulongo tu i fukale veni tu kuma ki tua ni ha o pe ne kau foweti ai kia mo se ai tu i fa ki lalo halfway mo se aho halfway kai tau tea ia a ha teiho na ta ko to mana to he te kolo kai kia fa ka mari ke to pulu ko ia a kolo motua tau te ko ni halfway don unu mai kia ni maka i mai bea ki he hanga mai ke te whaklain au ti koe ni whakahihi fo
akahi ha'u ma'alunga pulu io tepi atu pea e peri ka ko si auti gitu ai ena si whakalaka mai pulu e gitu ake auti ka ko ifo ki ko aka tautea e ai rewa lain auti sefo tolo vawe pea sefo kai ke maure rei kai ofi ko ia mita taha e lain auti free kick ai a kolmotua mita uo wa pena free kick ai a kolmotua leveni tepi alatu ma alu ke lutulongo hanga sefo sakali hanga tonu toe pe to taha ke alu pe tai mini penny pifreti loto kolo na o kai ai to pick up tai pe sefo kai hange ka tau na ha toi tau tea ia kolmotua tepi fa ma pe mama tolongi ma gitu ka fa ko ni ke remsio takai ma remsio ta fa ko ni fa ta pe mo ene hafe pe mo ne fika fitua sa teki ai te kolo i mai pe ke auti ia ko te una te aku tau pe ta to te fanga mari pe kolo motu aia ona tolu pena una te una to lain auti mita na tahanima sefo ala tu pe mo aia pe au tu foi pe kilalo kai ki hanga tonu eri free kick hateiho unu mai pe ai remsio tepi ano pamu i maalunga hau tafaka pakau ko no siuta hapo ya te be siuta helu foke atu ko te pasa te ke tafaki ko ai pe ki William helu pe o ya o ke kai mo ne pasi mai ki loto ki moala o ya o tu ke te kolo o nok on ai agol motua ya te more fa mari ko ya agol motua una te beha te hoia ke nau sikalamu i he hongfulu ko ya o kolmotua tu akai ni maha te iho tolu a kolmotua tau ke he kwata ulaki pena toi mini te uo he tai mini toi mini te uo ko ngaulaki ula sesi takai ke tu ko skala mo sesi ano tuku mai gitu kia mama ha we be kia remsio fa ko ni remsio ke ne kapakau kia e peri kai ke alu rere pasi kia e peri kai foki ki he tautea ini kolmotua he skala mo ko holo skala mu ai ku mahino ko holo skala mu pau ke tekenaki ai kau mata tolu tautea ia kolmotu ai ali file be ha te ho ke nau akafahu una tu ke ia fofa akafahu e tautea ko ia kata ko e peri te fai aka una ta e peri ke yo aka kapakau ko ni ha te ho mangata e peri akahi aluatu ma olunga hanga tonu le yo hu o ia to e unu hake kai ha te ho ta mino valu unu hake ha te ho valu e tolu a kolmotua valu ha te ho tolu a kolmotua sau whawhiowha dai behe ki he kwata hono ua i he hifo atu ki he malolo kau tau ke i he kwata whakao siben mahu toi hamini te wata ki he konga ulaki ni toropu malunga atu maha kolmotua alatu hapo rere ma pia e tau singa fute mai ki loto kei fute mai pe kei hau pe toki tuku mai ki he hofulu tuku whakilalo tuku mai ses ha o be gitu a fo fa ka church na unu ko to ki ai na oni ko toa to fenga ke hofia tu e utulongo kai nok odi ai hononima o ia
skala mai ai pe ai a ha te hoia I loto na umita wowa. Skala mai pe ha te ho I loto na umita wowa. Hanga tonu ke loto kolo. Ka koe skala mo ha te ho. Pula ses moala. Uno tia sesi. Tuku ia te pulu ki loto. Kei tau pe wa o ke repi. Hanga mai ke ta whako ni. Tuku mai ai ki a Lemsio. Ano pamu I maalunga mai Lemsio ki heni. Kapakau koni na siuta. Toi pulo te teka pe ki loto. Uno mai kia ia atoa. Lakman atoa. Leo kolo koni a kolomotua. Whinga ni takai mai turi ki koni. Te kolo iai. Whinga ato ha te iho kena rake pulu. Kei mau pe kolomotua. Tuku te moala ki loto. Kia se kope na. Unu ma se kope. Tari iai. Whinga ato ha te iho. Gai tau te ai. Gai skalamu a kolomotua. Penny. Ifret. Tō pe toi tuha ke peo. Pikape pulu. Alatu. O se aot ke bita ko fulu ko ia ha te iho tai mini. Ke iai pe whanga maari e. Alu ki tua. Sefo. Alu ai ki tua. Kia se kope. Alu ai ka Moses. Alu ai ke kapakau ki tua kawriami. Wiri. Toi ki popi ki tua kia mat ka Vutulongo. Pasi mai ki loto. Ka ko hangi ka tau no koni. Ia ukai hangi ka tau uka ha tau tea. Ake, kei whanga maari e pe. Se kope. Hanga taunu ki loto ke loto kolo. Tari ia tu ki lalo. Ki ohofi mai Moses e ta whako ni ki loto. Toi ohofi mai pe ke lai tatao. Peau. Hau ke lai tatao tatao. Iyo. Wai kolomotua ke lai tatao. Peau hingano. Preka wei ko ia kolomotua loto kolo tonu ena. Iai fui tatao ko ia kolomotua. Tau ko ni ko ngo tippena na fainolo ko he tau o si pe ai kuna ai espate ni. O nau a ben una to fe tau laki ko ni. I he tau ni. Ka ko na ko to tatao kolomotua. Ki unu hake kai he taimino na loka he valu to ai a ka fokia. Wai ka ki tau fe taimi ko to ta timi ko na ha te ho ki tokot. Fai tokanga ke Berik. Mai he te whak. Kātaki. Hange aku te. Kanseri e tatao ia. Ko ia. Ko e tu ko e nā ko whailonga mai whakamau ia. Kanseri e tatao. Kai fuaki bet ai tau tea ma akolomotua. E ngari na eha nok oni a akolomotua. Koi fuaki e na ebe mahalo e nau advantage tau tea. Koia kanseri e tatao. Kai ai e tau tea. Tako io. Koia kei tu mau pe kai he tolu. Akolomotua. Unu hakai e valu. Valu akolomotua, valu a ha teiho. Toi aka whakahu he tatao koe ni akolomotua. Toi ai aka whakahu me ni ka huende whalaka kolomotua. Aka whakahu ene o toi. Aka me ta whakiki ko. Os fotu e pulu makai manga mai tai mina ni akahi. Ha maulunga o hanga tonu o ikai ke hu. Ikai ke hu e aka. O ia ku ala ke pe kai tai minio na loka pe ke valu. Valu ke valu.
Ai ko lau ki ngari final o ia. Ai ngai tu e kai. Pau peke pehe kai he ko e final. Foki maha te ho ke he halfway ke Risata me ai. Le misio. Ano tuku i maalunga mai Risata. Una tu ke ia Mosese peke se kope. Auratu. Tuki lalo. Kolmotua. Leveni. Tau tea iai aha teiho. Te pi mame pe Leveni. Unu mai ke ha. Oi, hawa Leveni. Mono mai ki muka sefo. Ai ki akahi sefo ki muka na tau feturi ki ai. Laini e tatao lo tokolona. Toe mafua mai pulu e lai te. Mau atu iai e. Sateki. Auratu. Kai tau tea iai aha teiho. Tau tea iai aha teiho. Koe puke pulu he te kolo ai. Maike. Nau ki fe unua ki holoko ia. Ute una tu pea kolomotua mau e nau tau tea. I he mita hongo fulu. Naka teo koe hafe na kolomotua. Reveni o ku tokoto. Fe mau ki e Merik. Koe au ki tau fia taimi ai. I tokanga whamau ki Hateho, kaptene na Hateho, ui mai. Tau singa. Ka ko to iai pe tau tea heni a hike whamau ki kolu. Oh, hiri ai kolu mutua ke nau te aka whakahupe. Na fu hiki fa mu ko ne fa mau pa no fa tonga ina hiki aki Hateho. Kage. Maha ko konga be ai. Ahi lao fo. Ni to fa mari be ni. Me ko me ta tau be ni nai aka me ai ane nai ni. Ai ko nai ka ge hu. Ka ko ni aka tau te ai. Os foto e pulu, kalau mau kimbui, maka imai kolo. Manga mai akahi. Hau, ohu. Kono toki hu ene akami. Tuli kita tahu be aka konya ni alake ai kai o kolmotua o tahataha. Fala ka hita mina kolmotua o tahataha ke valu aha teiho. Au fononga ta tole kuata fika wa ni. Kuata ni hono wa tau hifo atu ke malolo. Toe minite tahaua. Toe minite tahaua ko ngauraki. Taki a kolmotua ko tahataha ke valu. Torop ki kof mai, to ate penni, pifreti, me he uoua. Ano lere i mai tawhaki ko ni velain auti pe, tuku ai ki lalo. Unu mai ki a Reveni. Tuku i atu ki loto. Pono mai ki a Mosese. Whine nganof, to e pulu me iai. Toi whakamau atu pe i loto ai, Reveni. Kai kene, ano ki popi mai ki tua ke tau tua a. Una tu kai a Vutulongo, to e pulu. Nau alatu ai pe ki ai mo toenga ko ia foweti, Reveni. Tuku atu kia se kope ki loto. Hangatonu atu ke te kolo, tuku i whai ki lalo. Kei kolmotua pe, mita hango fulu ena haa te iho kia wa inga tai mini. Pulu a kolmotua. Tu hafe mai pia oto, hau kia Mosese. Hau hau mai ke kapakau ko ni ka siuta. Ai ki i tolo whafo kia siuta kai pe, wha mau whai pasi ko me a mei lotona e alu ki mua Ai a koe skala muia a Hateho. Skala mu Hateho, mita hango fulu pe Hateho. Skala muia ses. Mita hango fulu pe kona o Hateho. Rigroto e sesi. Alo atu ke pasi ko si io alu pe pasi tu afofa alo ke te vita alo atu ke lemsio
Mono tai ki tua ka sifa. Ene ka pakau ko ki ko ki aka whakatoa sifa. Nau holomo i ki mui ka ngari le fulahe fo i aka. Ai au ale pulu ia o ova ia. I he laine mate ka e foki mai na ia tau tea. Na ia tau tea ia heni. I he feitu koina na ulaki ai sikalamu. Ai kono tau tea i ona ia o Kolomotua. Una tu gai a e peri mita hang fulu ko ni a ha te hope. Aka mita hang fulu ki loto. Una ka e peri o akalaine. Aka hima ke laina tu hi fo ai pe. Au auti mai ke ua ko ia Kolomotua. Auti mai ke ua ko na Kolomotua laina au tu hi fo. Unu mai ke ha te ho ke na laina auti ai pulu ya saya. Pula saya tu pou. Alu bagi mui ano ki tepi fo ia e Vutulongo ki Kolomotua. Whakama o e mai e pia Kolomotua ia. Tua te reveni ki mui ka ni. Ano pamu i mai ni ke tua tau tua a. Aha te ho unu mai ki ale misio. Tau e pulu he halfway. I wakai holo ka kia ha feitu e whenga ke. O ia ue ano kai ha se peni. Koe fo i rip i hanga tonu pe. Te mau e fo i kai ha pulu a peni. Koe de pasi mai. Kai ke hau re pasi ia. Kai ke mau e pe au ka hau e pe pulu e au tiki tua. Ko ia te more e fai whakamari e ko ia. Ka te nau unuat ki he sikalamu. Nau unuat ki he sikalamu. Pulu ia a sesi. Nau unu ki sikalamu. Sesi, halfway ena. Lie pulu e sesi kiloto. Takai ke tua ko sikalamu. Whenga ne tō pulu ka te homo pulu ono ko oni Whenga ta sesi kiloto ke ne hanga tō mai pulu mahana te aha wae na ke fia e pulu. Hu mai ki tua ka tuko pulu i loto. No ko oni Aia koe sikalamu e pe mea tatau ka koe pulu ia Kolomotua. Sikalamu e pe mea tatau ka koe pulu ia Kolomotua. Pulu ia a reveni. Halfway ai pe. Mita hango fulu kiloto me lain auti koe ne Grand Steady. Reveni, ri kiloto. To e se kope alu kiloto. Hanga tonu atu ki he urakiru siva. Tuku i whai ki lalo. Ke una tu pea Kolomotua ki ai. To atu e peau, hingano. Lere iki ko. Mita hango fulu na a ha te iho. Pulu vawe pe. Alu ki toa ki a tua. Alu atu ai. Moala. Alu ai wau ki a wiri helu ki tua. Ki hene kapakau. Whama oi mehe ua te foki mai la kuki loto. Ni hao e pekene kau fōti. Mosese. Hanga tonu atu. Tuku ai ki lalo. Tō hake ai e sefo. Sefo e na whenga ke fute atu. Ka kuosi. Tau pe ata sai ano vae. Hao ki tua ki ta whakoi ni. Lampeti. Whenga kene vilo atu he te kolo. Ki whama upe. Ko e mita e ua na a ha te iho ki ai. Pikapa tai pe se kope o tuku atu ki ai. Iai whainga maari e o hate iho ke nau to'o pulu wai. Iop, unu mai pia mo hate iho. I unu mai pe ki mua a remisio tu hawhi atu. Tuku i atu ke awhawha. Pamu i mai awhawha ke ta whaki ke o Kolomotua. To'o pulu mafua hake, o si tu rei mai pe mea wiri. Helu. Hau ke ne hongo fulu a kahi mai mea ai. Na unu whakataha mai pe ki ai. Puna ki ai a mama. Puna kia kata ke Sony. Puna kia Sony ke ne to'o pulu. Kai tau tea ia. Tau tea koni mita hango fulu. Pili ai pea Kolomotua ke nau aka whakahua ai pe. Eko tau tea e ha te iho ko offside. Pili ai pea Kolomotua ke nau aka whakahua ai pe me mita hango fulu. Tuko e whai nolo en. Hange ko klave. Whainga maari e kotoa pe ki he aka, ki he poini, aia. Toi meni te ono e ko ngaulaki. Toi meni te ono e ko ngaulaki. Ke i take a Kolomotua ia ko e tahataha, ki he walu.
Ka koe toi whainga maari e ni ki a ni, ke ne toi hanga whakala. Me aka tau tea koe ni, mita hanga fulu. O si whakatu e pulu, holo mui ki mui. Mā ka i le rei mai kolo. Unu mai akahi. Alu atu, mā o lunga ka e hau ia he pou matau, kai ke hue aka koia. Aia e kei tū mau pekai, taha kolomotua, valua ha teiho. Foki mai ke he uowa, e restartai. Foki mai ke he uowa ke restartai a ha teiho. Torop restarta me he uowa. Tau hifo atu pehe ko ngauraki, mi te nima au toe. Mi te nima koe ni au toe ko ngauraki, tau iloto ai. Le misio, ano pamu ima alunga mai ne tolopu, o stalitari atu mea ya atoa. Me mita uowa, mono ki loto ke lampeti. Le malampeti o aene toi ki foi akahi mai, mei fuluka ha foi nima noa uowa kanai, auti mai pea i loto he uowa, auti ai tua he uowa, ko whakaukau a lampeti ke ki foi nima noa uowa. Kanai auti mai pea i tua he uowa. Oia, lain auti a ha te iho pea, saia. Saya ke lain auti a ha te iho. Au ratu pei loto e sa teki, tuku ile rei foia. E foweti. Nau unu ai. Whenga ta kolomotu ai ke na hanga o whaao e raki, ai pulu ka he molo. Holo ki lalo, ari ngari e mate molo. O, tau tea i a kolomotu ai a ko kake tuange. Ai te kolo, Ai ko si tō ki lalo ki he raki. Ai na stone ke tuange ia. Ai ngai e angai hano lau i he whakamau e whaitunga ko ia. Kana kei pehe foki e kolomotu ai a ko e molo. Nau alifo ki lalo o kei molo pe. Kaike. Unu mai kia ia e peri ia. Me he uoua koe na o hate iho. Tuku i mai. Aka le rei au pita e peri. Hao auti mai ke mita hao fulu koe ni a kolomotu a. Aka le rei au pito ia. Unu mai pe hate iho ke na ulain auti ai. I he hao fulu koe ni a kolomotu a. Ta whaka lain auti koe ni e Grandstand ni. Unu mai pe hate iho ke na ulain auti kakatope. Tuku atu pei moa ia Apolos, tuku i whai peki lalo. Mapelu mai e peki ai toenga ko ia fōti a hate iho ka nau teke. Alatu e molo ko ia hate iho a taimini. Alatu ke mitai uowa. Unu atu ai pe. Tuku i whai peki lalo. I holo ki lalo. Ka kuo more ai pe whangamari e ko ia hate iho. Ka ke lava ke nau tukuange pulu me he nau molo. Ko ia more pulu ia. Ko e skalamu ia a kolomotua. Skalamu ia a kolomotua ka ku ia e tokanga e whamau tokoni ko ni mei he te whako ni. Wai au riri wai e tutu ni o tautea ia ia kolomotua ia ko saiti. Tepi i wawe atu e pe tau singa. Alwatu. Tari i mai, kei tega ke mita hangofula kolomotua. Pulu wawe au pito, hafufa, alu kitua, te vita. Alu eme whakatokolahi kitua ki a remisio. Remisio takai kitua kene kapakau i ova kitua. Kaku mau i he te kolo, toki pope hake kolunga ki a sifa. Kaku o siya o tu kia tau hoa i a kolomotua. Tuki lalo, ses, foki mai, hafufa, mama. Tenga ke hua tai pe ai. Tari i ai tuki lalo. Sesi, hau kia mo ui. Hau e peki tua ke te whakoi mi ki a lauti. Popi mai ke turiki ki a e peri. Alo e foi pasi ki mua. Foi pasi ko ia me a Timote. Ki a e peri. Hau ia ki alu ki mua foi pasi nei alu ki mua. Mo le whakamari e ko ia hate iho. I tau whia taimi. Wai tō taha timi koe ni a hate iho ai pēu ni tokoto. Whia mau ki a Merrick.
Ko ia ka koe tua kai taha ko mo tua ki he ke walu pe ha te ho. Tau whakawhiowhia te pe tau tolu ke mālolo. Tātai pe tai me ko ngauraki. Unua ke mālolo. Ko ia, kone tu ko ni tau loto ta tole he lau sekoni pe. O e ko ngauraki. Tau loto he mini te taha. Ai ko lau sekoni pe. Tau tui pe ko e skalamu ko ni a kolomotua. A ko ne skalamu whakao si pe ia. Tātai ai pe ke ko ngauraki. Ko ia, ngari pe ko e ka ko e kapteni pe ko na hate iho tau sika ko ina whai ke tokanga ko no ngari whanga maari e pe ke hokatu ai skalamu hokate vainga skalamu a kolomotua tau tui pe ko e tau lau sekoni pe tai mini ko ngauraki le veni riki loto to mai se kope hau ki loto ano teke te kolo tukui foki lalo whama uai i tātā taimi pe kolomotua ano pamui mai a e le veni kai ke autia hapo tu pe ai mo ape e sesi ai pe takai mai ke te whak plain site ko ringa ko iwhia taimi mei tu a o tu pe bana i ka pauna ki puke pe kolomotua o e aka kai ke uksio ko isia e tau te ai a hate iho taimi ni tau te a hate iho ka ko neongo ko iwhia taimi ka ko e tau te ai e kei oni pe ka pauna whia mao e hate iho afo wha tolongi lo mo whakatolahi a remsio te foki ma remsio ia ki loto kei kakalo mai pe ki loto tukui whai pe ki lalo bita ua popi mai ke te whako ni unua tu kai pe mo saia ha te iho e tai mini o kai vai ngahe bita ua kolomotu a yangi pe asesi kene kaulere pulu popi hake kolunga sa teki te alhake me iai ka nokoni ka nai o siai foki a e tautea tautea a kolomotu a koe tali maalunga bita ua halau a hate iho ko ose taimi ia e ke pe lava hanau ki taimi ki he line outi io e taimi pe ia ko hi ko e pure pe ko line outi au pure ia he taimi pe ni tu mai pe ki tu e peli uno atu ai pe ha te ho ke nau line outi he mitana e ono mita ono ke line tata ko ia o ha te ho turiki ko ti ko sefo sakaria o ku loto ia e tokanga ke medic o ki tau fi mai tai mi me loto kake ka ku tau unu pe tau tolu ko ose tai mi e ko ngauraki e ko ne toki mate pe pulu ko ni ko tau toki malolo ia ai ko ne tu ia ko tai mini ai ka pa e la vea pe sefo unu kiloto a Henry Bloomfield o ia ko Henry na unu kiloto e tai mini ki ai ko tu pe ko ka pa e fetong ai pe ia a sefo ai ko tari ai pe ke pu mai a sefo ki tu a ka to ki oni vai nga he kuloto ngai loto ia ka ko ia ko e fetong ia tai mini ko kolmotua ka ko e pulu ia a saia
Ula saya lain au tia ha teiho aulatu kai asi foi pe ia butulongo imu ape lain au ti tu i foi ma kol motua ko taimi ku osi Maka totok baratu ene mo sese ku ose taimi pagia malolo aki ko ngaulaki o takia kol motua ko taha ki valu a ha teiho taha kol motua valu ha teiho tau toki foki mai ke ko ngaua Ege he tau whamalo ia e be foki e tau whetone aki mo e whengau e aki. Pea mo e sapu unioni ko ia tonga tapu, lawai e tau whangamari e tau whamafola. E kai whamalo ai ki he potungau e ngai ngau e whalot whanua e mia. E ik minista pe foke CEO, pea mo e potungau e mia. E whamalo ki he potungau e ai ngahi bisnisi ko ia e pureanga pea mo e poate e foke whamalo ki he sone veikoso mo e kauta whetutaki a tonga TCC alo mai reseni pea mo e poate taulanga ko e Tonga Cable Limited ko e Waste Authority Limited ko e poate ko ia ngahi koloa e pureanga e Tama ko e Tasanok e foke ki he Unona Kapula Tonga pea mo e hufanga ki Mounga Services whengau aki a mo e sapu unioni ko ia tonga tapu tau kau whakatahai mo no whamalo ia atu ki mautolu. Whamalo atai pe whoki e potunga ngai ngai whalot whanua e pe CEO pe mo e Eik Minister. Whamalo atu ki a se Mississika pe mo e 5-star group of companies, 5-star finances pe mo e whamalo ai pe whoki heni ki he pou mai a toketa rei pasi pe mo e kautaha koia ko e Kunani Center malo e popo malo e tokoni tau kau whakataha tuai i he whamafola tau toki whoki mai ke konga ua
malo tau unu na tai pe tau tolu ki he konga hono ua. Mini te whanoa whakaosi e ni, ko hai, a e timi, e ikuna. I he whainolo koe ni, o e ipu, a e whiauhiko ia e sapu union ia tonga tapu, ki he uanoa ua o no e ni utau. Iai i he lolo tonga ni. Ha te iho Spartan, kolomotua i gare, ko ngano wa e kikofu mai a kolomotua me ta whaki whakatonga. Kai malu i atu e ha te iho e ta whaki whakatonga lau. Halfway o kuai a ni Savieti. Kikofu mai kolomotua. Me he halfway. Toropu maalunga mai e ni. Una tu kia ia Apolos punahake. Tole reifu pe ia maha te iho. Pampa i e te kolo. Tukui whai ki lalo. Un mai kia ia Juni a kata kia Sesi. Sesi alu ki toa kia fofa, alu mea fofa kia Remisio. O si wa o tu kia ia te kolo hao ma Remisio he te kolo e valu. Kei lere pe Remisio. Hao mai ke hafo he ta mini toki mau mai ai e Mosese, tuki lalo. Toa atu e Sesi, alu ki toa kia mama. Tolongi e mama ki toa o si ai a Sateki, mono mai kia Moui. Mono i fwai pe ai ki he tawhaki ka te vita hangana. Popi ki toa kene kapakau. E peri ke tuli ki fuka. Ka e whakafoki mai na e pāsi mua. Ya te more foi whakamari ai o ha te iho. Mari abu te foi laku. Ka koe ne alu ki mua pāsi mua. More e whakamari e ko i ha te iho. Kai ke foki mai ke he uowa. E skala moai a kolomotua. Foki mai ke he uowa, skala moai a kolomotua. Puluia a Reveni. Me he uowa, pula Reveni. Ki vea utokanga pe kia e whamau ki he Sigalamu, tatau te whito ke kau matatolu. E wakai iai. Malakai po mare whoko e whamau ia ki he whainolo. Pulua Reveni, tuku e Reveni ki loto, takai ke tua koe e Sigalamu kai tok mai pese e kope. Unu mai moe ki loto. Whamau ai i he uowa kai tau tea iai a hatei ho ia. Tau tea hatei ho ko nau tākota nau tolo tamte e raki. Maka i mai pea ni me he uowa pe kona kolomotu a. Hangat ke te whaklaini out ki ko hahake. Tuku e te pe ki tua. Ala to out atu ki he te whak halfway ko ia o hatei ho. Te whak halfway o hatei ho. E unu ata kolomotu a ke nau line out iai. Whatokai pia o si ai whetongi a hatei ho. Tuku ki lalo e Vutulongo, tuku ki tua, ni, hao e ka sekope pika Mosese. Iyo, toi hao pia Mosese te kolo. Auratu, tuku ai ki lalo, whamau ai, he mita hong fuluena. To o pia o hangatu toa siuta. Whahu mai siuta e me kapakau, alu whakafoweti tuku mai kalampeti. Tuku i whai ki lalo, to mai ai e... pasi kai, whao pasi kai, foki ki mui, ki he tau tea. Tari maulunga. Foki ki mui ki he tau tea ko tari maulunga. Tau tea e hatei ho ko tari maulunga. E taimi tatau koe toko taha timi koe na a kolomotua. O ku tokoto i loto malae. Whimau ke Merik. Kau ko whiri a kolomotua e ke nau aka whakahu. Me he tau tea ko ia. Maha apeo e hongfulu mo e uoua pe koe na aha te iho. Ai aka, hanga tonu ke loto kolo. Mau pe hanga tonu ke loto kolo. Taimi ta tau pe whai aka. Whai pe tokanga. Ki he... O taha koe ne timi a kolomotu au, tokoto. O lotonga ia e Merik.
Si. Ai akai ni ohu, akai ni ohu. O ko te uno hake kaia o kolomotua o tafa. Uno haka kolomotua ia tafa ke walu be ha te iho. Me akatau te ako ia. Ko se fetongi a ha te iho e ua e ni tai mini na o tau tua. E ko whatonga e ku unu ki loto a Juni i loa. Ko si i loto pepe a mo Sione. Ko si loto pepe mo Sione nunu. I loto kake. Unu e tai mini vai ngā. O ku ha te iho e vai ngā ko gai nau tau tea. Juni. Tukui mai ki ta whako ni ka saia. Ata ko Fosta kui loto I he fika wanoa taike ua tolu e nai ko Junia tuku atu ki tu ai pe to e sa teki alu ki tu a o si fawa pasi mei fawa pasi a Moala na ia e tau te ia a ha te iho e nau foki mai ai ki loto ki ai tu whaingo fua au bito ki he aka aka tau tea. Io whire peha te hoke nau aka ki he kolo. Ako tu ko e kai, kei tu whaka maari e pe kai ia. Ki he ongo timi whatawos. E ongo kei taki a kolo motua ko e taha whā. Kau ku walu a ha te iho. Kau kei toe lahi e tai mi koto kamata bene ko ngaua. Ke iai e whanga maari e lahi au pito. Ki he ongo timi whatawos. Ka koe whanga maari e no ha te iho. Ke nau ki unu hake. Ko e peri te te whai aka whahu koe ni. Mangata e peri akahi. A ratu hanga tonu o hu. Oia ko unu hake kai o hate iho he taimini o tahataha. Unu haka hate iho tahataha. Kai tahawha kolomotua. Tahawha kolomotua tahataha hate iho. Ko ngā wāne utau iai. Unu mai kolomotua ki hafoi ke nau restart me iai. Unu mai pe kia ia ni. Ano tolopu maalunga mai ni hau. Unu mai kia ia tuni. To rerei fo pepulu ma ha teiho. Unu ata fo star ki tu hafe atu. Tolongi ki mui kia remisio. Keke mi mau rerei remisio. Te holomui ki mui o takai mai moia. O siya o te tau hoa ia. Pasi mai kita whakoni hapo e te reveni. Reveni ki loto ki a se kope. Hangatona ta se kope ke te kolo ulaki, te kolo ua. Kei alupe, kei fute atu pe. Tui whai ki lalo he ua koe nao ha te iho. Vave pe ki tua reveni. Tamiloi atai pe ai a lampeti. Hu atu ki loto. Ua, reveni. Tuku mai kita whakoni Mosese. Mosese kia Mosese. Ha ue pe ki hen kia peni. Ko kau fōu e tie nai. Tu ka pakau atai pe a mutulongo ia te whakoni. Te foki ki loto reveni. Whaua pasi a Lauti. Timote Lauti. Popi foki lalo ki a Sateki. Arake ki o lunga ki a Tuni. Ha te iho nau te kaunta mahe taimini. Alume a fofa ki a mama. Mama, tamia mama kai huma ki loto. Ha u kai homa pulu nok peki mai. Io, whainga maari e singaramu a kolomotua. Te hao te nok oni. A reveni. Ai te nau foki ke nok oni uruaki a ha te iho. I tongoto e bea reveni ai. Kaku alatu ke medic. Ui he whamau e kapteni ko i ha te iho a tausinga. Iai mo e ripoti me he whamau me i ko. Koia, tau foki me peke nokoni. Foki me peke nokoni. Koe pula kolomotu. Sekalamu koe ni he waha ape ia o e o fulu me uoua koe ia o kolomotua.
e ko si loto mo nela po mana ia ko nela ni ka pakau ko ni ta fa ki ko ni ko unu pe ka impeki ki loto ai ko loto nela ko fosta ko juni he impeki ko ia a hate ho kai tau te ia i be hate ho ai i he kau mata tolu ko e hu ki olunga hu ki loto enkolo ki loto fa tu ta makia tau te ia i hate ho lunga tu ia tirere ki tu au te tu ke mita ho fulu pe kona kol motua au te ke mita ho fulu kol motua ta fa grind out fa hake lain au te pe ha te ho lain au te pe saia ma ha te ho ali fore rei pe mo apolos ma pelo tu ke to nga ko ia forward ha te ho mita ho fulu na kol motua o ia va inga ha te ho na o ia pulu na mo ro na me lain au ti to juni ta kai ke te fa plan sai tiki ko juni i popi mai ki mui holo mui mai ki ai siuta inga ke to ha ke pulu ai nok oni nok oni ai kol motua te unu ata i pe ha te ho ke na to e ofiange ki he lain tata ko ia o kol motua ta va ki fa ha ke ai pe mitana e o fulu pe ki he lain tata o tuliki tonga ha ke ne mala e i tau fi mai taimi ko e kapakau ko na kol motua ki ko siuta helu na ki tangutu e fai ke tokanga Amerik ko e fi mau ke fetongi ko ia tu e tai mini e fetongi a siuta ai ku ki una ta be ki loto a Filipe ki he kapakau ai ku ki pau pe ki fetongi ka fa wakai ki a siuta ai ta ko peti ka ko Filipe ka ke tu mai ha te ho juni ha o ka ke maulere ha a fa ka popi mai ki a mama loto kolo ena to pick up tai pe ke lenta tao loto ko lenta tao o tata o ha te hoia ai ta ko te vita hangana o pe ke lenta tao tata o ia to e onu ha ka te ho tai mini o falaka alaka ha te ho ia tahaono i ke lau e aka o tata o tu o ua te vita hangana ia akahia tai pe e peri o hu o araka pe ai kai o hate iho i he tahavalu araka hate iho ia tahavalu ke tahafa kol motua ke i whainga maari e pe ai tu ia ai kai ki hongo timi whataos watonga i kol motua tahaiwa wanoa na hu ki loto Christopher Tuitavuki pea mo mawhire o whinau hu ki loto e timi ka kol motua ai ko fetongi a Mosese pea mo peau fetonga Mosese mo peau ai ko huat be ngo tama ko ni ngo tafaki sikalamu ka ko e kiko fume halfway ko ni ma kol motua tolo malunga mai ni ha
si unu hake kia ia polos hapo pe polosi mo le puno wa be kilalo ko si alate fute kolo ia a Christopher o lunga tuita vuki kake te popi mai ki mo e tuni puna hake kia reveni o nok oni ali foka fo star popi atu kia moui langi alatu te takai atu pe kia fofa hafo ia na mama tuku kitu aga te vita hangana penga ke takai te vita mo foi tali maulunga ai o se fai longa tautea ki ha te iho e mo na nok oni ka foki ke tautea ko e tali maulunga foki ke tautea ko tali maulunga tautea ko ni e ua pe ko na a kolomotua ngari e akalaine pe ha te iho yo e pere na ku ai tuku ata pe e pere ke lain out kiko lain out fra ha ke ala ke pe ke mita e honfulu tup ma ko e oya mita honfulu tup pe tuliki tonga ha ke o e lain tata ko na ai ko to ua na iai ula be saia ma ha te ho limai ali forele be mo aplos ma pelo atu ke fo te tamini na teke atu alatu a ha te ho alatu pe ha te ho tamini unu mai be mo tau singa fega ke na tau fa ai be mo Christopher tu ko fa kilalo ko lain tata o na yo hikini ba mai fa mau ko tata o a ha te ho ate ko tau singa ai pe yo ko foi Facebook siaki boka tau singa mo Christopher o tata o ai pe unu fai pe tau singa tata o hage ko ki unu ha te ho ia vave apu te unu ha te ho ala ke kai te mini o watolu te ke lawe aka unu ha te ho watolu te ke lawe aka e peri ai pe tene fai aka e peri os fotu e pulu manga mai akahi alunga hau hanga tonu hu ko tana ke tu ke mo fo iua i he tatao ala ke pe o wanima ala ke pe kai o wanima ge tafa wanima ha te ho tafa kolomotua onu mai ke halfway e restarta me ai a kolomotua ni pamu malunga mai ni ki he fa ko ni apolosi ai pe to atu me mita wa faki mai ke te kolo a mafile o tukilalo chuni ha tonu ki mui ki a fofa ano pamu malunga a fofa ki te fa ko kolomotua o si una tu kare veni ma u fata pe veni mo ya u ke te kolo a fofa tu i fa pe halfway penga kolomotua ke na u fata pulu ki mui tuka kitu akake maurere ia e pulu e Henry nok oni ai e pulu toi ai minite uoua toi ai minite uoua ange ko lave ke toi lahi minite uoua ia ko time lahi ia ki he whainga maari o e turikai ke u taki e taimina ha te iho ko ua nima ki e taha wha kolomotua ka koe pulu ha te iho e skalamu ko ni e te wha kafu e ko ia kolomotua tuni li ki loto pulu takai ki tua ko ia e skalamu to mai e kerepi unu atu ki loto kerepi Fica valu, tu coi kilalo, tuni, popi mai heni ka fufa, hau kia mama. Tafaki plain site ni Queensland ni. Tuni, fenga ke tai mai ke tafaki fahi foka ko si fake te kolo. Tau tea ia a kolo motu a ko offside. Tau tea ia kolo motu a ko offside. To filia be ha te ho ke aka. Mita ua wa pena e tau tea ko na. Mita ua wa pena e tau tea ko ya. Firia e pea ha te iho ke nau aka whakahu. Onu mai e pe kia ia e peri. O si
ai ko tu ko tai mini ko finga pe ke unu ke olunga fa tonga ko mo fetongi ta ko mo tu okay ada unu ada penny okay beri akahi aratu kai ke hua akai o ke tu pe kai he wanima ha teiho tahafa ko mo tu o fa tonga ku unu kiloto penny pen fanua ko ala tu pe fetong hanga tonu pe ya pe mo moala i he senta gitu ai ko kata ko fetong i ku fetong i pe mo reven ai e fe unu akile vai tau to ko ya ko mo tu akahi mai hau una ke kai moala to no one pulu ya me yai ko offside to te kerepi ka ku foki mai ke no koni vai ga offside tau te ya ko mo tu tepi atai pe yai chuni alu kitu me fa pa se alam peti kai te kai ke hongo fulu ko mo tu he tau te e to foki mai pe ke tau te unu atu ke he uoa ai to fili ai pe ha te ho ke aga whakahu to fili ai pe ha te ho ke aga whakahu mau to ha te wanoa unu mai ke ai e peri au kango grave aratu penny fanua kiloto unu mai moala ia ke kapakau ngari e unu mai wiri kiloto ki he hafe ago reveni au fetong mai gitu ka ko e whaka mari no hateiho unu ata bea kolo motua ke na uskala mai ai ko lau unu mai lewa wiri helu o hafe ki he fe unu aki ko ne tau to kolo motua unu ata bea Filipe ia o kapakau kapakau Filipe mo moala tai min okay te gere hateiho ya tau te to mai ke repi hau ke te kolo kai mafile o na te kolo i whakataha pe mo se kope o homo pulono oni ka koe foki ki he tautea ki he skalamu kone tuu koe ni ko si ngari falala ha te iho ia ke hanga tu ai kai koe ke te aha koe aka auti koe mau pe nau tautea i loto koe aka auti koe aka whahupe tautea koe ni he waha ai hongo fulu mo i woua hanga tono ni ke loto kolo aka whakahua i pe e peri ai pe unu atu akahi alo atu hiki mai bembe he mag he matau afe ke pulu ka ke hu ke tu pe kai he wanima ha te iho tahafa kol motua kena wa mama ko nau ki whakalaka i he fuita ta taha aka hu ka ke tolpu ave me be ni me woa holomu i ai remisio to mai me ne woa to unu mai moia kai ke ne pasi pe ke ne akahi ka ne pasi ki loto afofa kati ma afofa ki loto mita hango fulu pena ha te iho ki ai wa inga tau tea ia ha te iho ko puke pulu he te kolo o ki unu ma kolo motua te pi wa pe ia lampeti ai de ki akahi whakato puke mai pe remisio to more a whanga mari e ko ia kolo motua ia popi mai ki toa ki a nela ke ne kapakau ko ni holomu ia wiri to mai pulu me ne hongo fulu foki mai moia halfway hanga tonu mai ke te kolo tari ia tuki lalo o se whanga mari e ka ko tau tea ia ha te iho o whawhenga ta ia i mai raki tau pepe ko whakatuai tamate e raki maka e te pe ni
mita ngo fulo hate iho. Tuku i mai pe ki tua, au ti mai, mita e hongo fulu nai. Mita e hongo fulu ke turiki tokalau hihi fo, lain tata o ko ia o hate iho. Una tu kea kolomotua ke nau lain au ti ai, ulu ia a heneri, nau una tu kiai. Una tu pei mo ai a tuitavuki. Ma pelo atu ke fo e tai bini, fenge nau hate kei. O si taufi mai hate iho. Nga una tu pe molo ko ia kolomotua hate bini ke mita nima, unu atu mita nima ena, alu atu ke lain tatao o se mo tautea, holo ke tape ke lain tatao, o tatao. Tatao. Tuha ke pulu, bea mo ni. O heneri pulum fila. Iyo, koe huka pe ia, fa pehe ngahi molo pehe. Unu atu kia iyo tatao ai heneri, ma kolomotua atu e unu haka kolomotua he taimini o tahahiva. Unu haka kolomotua tahahiva, ika ke lau ke akahange ko ulawe, ke i whanga maari e petu ko ia ai wainga ia, e taimini, toe mini te taha wha. Toi mini te taha wha, unua kolomotua taha hiwa, ka pai toi huweni. E ofi ange. E toi whainga maari ange, ki kolomotua. Neongo ke taki beha te iho. Ni e aka whakahu. Akahi e ni o hu. Toi tāna ke tu kei mo fo iua, ala ke kai o wataha ki he wanima. Wataha ki he wanima, tu ia kai he taimini. Kei whainga maari e whakatau osi pe ia ki he ongo timi whakatau osi. Whoki mai ki he halfway ke restart me ia ia ha teiho. Onu atu pe kau impe ki loto he taimini. Toi pe tau mini te honfulu tupsi ipe. I he halfway o ki ai a remisi o moala ke torop ki kofu maa ha teiho. Toropu malunga mai remsi o hau si tari atu pe mea a tuitavuki. Me he ne uo wa, tui fai pe ki lalo ke foweti. Wili e ave ki loto. Alo atu pe ki a oto. Popi hake ke olunga ki a Moses. Tukui fai ki lalo. Kei kolomotu ape. Wili, tuki mui ka ni. Akahi ni ke ta whakapakau koe ki ko ke whahake. Tō pulu he uo wa. Ane whakaukau ni ke he ni manoa uo wa. Ka e tō pia loto mau mai e peri o toi akahi whakafoki mai, kai ke auti. Wiri ena kui ai, tuku mai ki a lampeti, toki akahi mai lampeti ke ta whakakoe ni. Hae pulu o auti kai foki mai ki he tautea, foki a ki loto ki he tautea. Tautea i a hate iho. Toi offside, Tau te aha te iho ko offside, whiri a kolomotua ke nau aka, hange ko ulau, toi ofi ange. Ka hue aka koe niko na toi be tau na poine taha rewa. Ka pake kai ke hu, na ke i tuai behe poine wha. Whainga maari a kolomotua ke nau aka whahu, whainga maari e ke ni, ke ne whai aka, ua nima ha te iho, ua taha a kolomotua he taimini. Ka koe whainga maari e nā kolomotua e aka tautea. Aka tautea ko ni e waha e hongo fulu mo e halfway. Aka pehe ni au osi. Whaingo fua peke kau tama kou aka rerei. Ni os fotu e pulu manga mai. Akahi kai ke hua aka ia. Hapo mai pea e remisio. Kei oni pe. Toi rere ma remisio e akahi mai ke lain auti koe ni. Hau o auti mai ki tua. Ki he mita hongo fulu. Auti mai kono mita hongo fulu. Mita hongo fulu pe kono hate iho. Ta whaklain auti koe ni ke Grand Steni kako pulu ia a kolomotua. Pulu a kolomotua, pulu ia a heneri. Rigiloto, utulongo. O siai e whangamari o kolomotua he taimini ki hato e skalamu. Unu atu pe mo tuitavuki, tuku mai ki mui. Unu atu pe mo Moses, tuki lalo.
wili. Pengen whakatata e pulu. Hopi hanga tona tu peka lampeti. Auratu, unu ki mua. Pika pa tai pe ai sekope. Toe unu atu. Tu koe whai ki lalo. I tauwhi foki mai e vai ngā ia. Toi mini te hongo fulu. Toi ai mini te hongo fulu. Nau unu mai ki heni hau kai ripoti me he whamau tokoni koe ni. Ngari koe whamau tokoni aki ko na e ripoti. Oh, tari maalunga eh. Oh, tau tea ia kalau motu ia koe tari maalunga. Iyo. Tu kia te vita. Hangana, ni fai akalaine. Akahi mai te vita hau auti mai pegi halfway. Auti mai ke halfway. Unu mai ke hate iho. Lain auti ai. Tau iloto he tai mini te hongo fulu. Tau iloto e mini te hongo fulu whaosi. Aula te pulu kai ke hanga tono e ri. Toi pulu a Kolombotua. Pulu a Kolombotua i he sekalamu ko ini. Ve halfway. Ai ko mini te hiwa no toi. Mini te hiwa toi. Wani maha te ho wataha Kolombotua. Sekalamu na Kolombotua i halfway. Tawhak halfway o hate iho. Wiri, rigi loto. Tai me ke tua eskalamu, sekope, toki loto, kia ni. Lampeti, ki tamiloi kai huu kai homo pulo nok oni. Homo pulo nok oni. Te more whakamari o Kolmotua. Aia e sekalamu ai bea hate iho. Sekalamu ai bea hate iho. Iho nau tawhaki halfway. Pulai pia Juni. Ligi loto takai mai Juni ke tu ai sekalamu. O sia tau te ai hate iho. I sekalamu ko ni. Juni, alu kita whaki ko kia te vita. Alu ai pe ki tu a kia remsio. Kita whaki ko toi ne kapakau ki tu a alu ki moa foi pasi kai foki mai ki he tau tea. I he skalamu. Foki mai ki he tau tea he skalamu. Matu tau i loto he taimini. Mini tene fitu moe konga. Mini te fitu moe konga he taimini uktoe. Koe tu ai kai au kei tu whanga maari. Mini te fitu ea ka fuku mea lahi ia. Fuku taimi lahi ia uktoe. Unu mai pulu he taimini ko te vita hangana he taimini o ku ne hiri kai whatongia aka ai aka laine tuku mai te vita ki tua auti mai ki tua whatonga ukai mo e whatongia a Kolmotua whatongia Kolmotua au ku i he matatolu ia ia sione ko piko ki waka. Pake, aula tu ki roto. Ka kuo pake hanga tono e ri ia.
ai ki no ko ni ai ko si loto ka to fu I sia mu a ia kuna o fetongi ko to a kolmotua ai ku loto he tai mini a senenga wamo sifa piko ki waka mo Henry Bloomfield ai mu ai a kolmotua ka ko e pulu e skalama kolmotua I hona umita wo wa ri ki loto e wiri to e sekope takai ki loto popi hake ki olunga ki a mafire o to e fute ata mafire o tuku fai ki lalo tuku mai ki mui o sifa unu mai tali iai to e fute hake pa sifa wa mai ki mita e honfulu tau tea iai a kolmotua ko puke ai pulu he te kolo o si tuhua tupe kaptenia me he tawhaki ko ni to e pea minite nima mo konga pili ai aha te hope ke aka whakahupe ua nima ke he ua taha to e minite nima ko ni ke ilahi pe ke taimle rei pe kapa e waha turikai kapa e ke pine e peha te iho hake e ki unu e whatongia aka ki a mama ki unu e whatongia aka ki a mama ki minite nima konu toe ke lava be impe ki o huki loto tuku ko ia akahi alu ia ba mao au pito ia kai ke hue aka una tu ki loto ai ko e fetongi be ki loto kai ke hue aka mama patonga e hua Samuela ki loto Samuela tu waf huki loto tika taha ono o si loto foki mo e tika taha waluia a mini tangi mana I loto kake ni tropu malunga mai ma kolmotua hapa tu pe e tuni tu kwa ki loto ki nela alifa be ki lemsio penga ke sai ti ma lemsio o ki fepaki ngo tama kolmotua na ta ko to lo wai pe loto kau ale vai ngaia ha te iho unu mai ka se ko pe ia o fao e pulu ma kolmotua tu ko foki lalo Whama ua kolmotua ia, mita ho fulu ha te iho, una tu kia ngawamo. Tari ia tu kilalo. Willie Helu. Tu kua tu nau ia tu pe kia tu itamuki. Penga ke de kalo mai he te kolo. Tu mai kilalo. Tu kua tu kia mafireo. Ona ki saya mafireo e be fepaki. O tu umai ia kai kei toto pe a Mosese. Ata ko Mosese fina nofo ke tokoto I loto nana ki fe paki na waia I he ose foi te kolo kona na toko si ka kuo tata I taimi toe be milite tolu ai tu ko e taimi ua nima ha te iho ua taha kolmotua Aia ko pau mahalo e ki tuku ma Mosese ki tua ke sivi kon kas. Hua tu I loto ai tipiko a kolmotua. Hua tu I loto ai Joeli. Ko fisi ya. Fika wano kona. Ko Joeli nai seruvati. Ko Ngari ko osi atu ai pe ia e impeki ki loto. Osi hake mo impeke hate iho. Ko toi pe minite tolu ia tai mini. Yo, ngari e ki tuku mai be Mosese ki tua. Ngari ko de lava ai pe ana ia. Ko ki minite tolu ko ni. Ko e osi ai pe ia e petongi mai pe Mosese ki tua.
O si unu atu i loto a Joelia. E whaosi a Kaiperia. Ka koe sikalam a kolomotua i he mitahango fulu ko ia hate iho. Sikalam a kolomotua e mitahango fulu hate iho. Minite e tolu whaosi e ni utau iai. Whainolo. O e uanoa uano. Wiri helu, ligi loto e pulu. Takai ke tua ko sikalamu tau fia kolomotua ka ko tau tea ia hate iho. Ko e unu ke olunga kau matatolu e sikalamu. Tau fi fokia e kolomotua. Maka i mai e pe ni. Ko e whainga maari e koe ni. Ko whepe timi e toi kai. Ko tui koe timi e malohi. Neongo takia hate iho he tai mini. Ko kapau e unu atai pia kolomotua e koe ni o nau foi kai o whakalaka. Ngari. Tu koe ni mahalo ku. Kai kei lava tautu rerei e kau whai ako. Tatau loa pehengo timi. Ulo heneri. Riatu to le fopea e tuitavuki ka ko pe fa bau ne kai ke hanga tonu aeri to more e fa mari ko na kolmotu ai free kick ya hateiho ko free kick pau te nau ki puke ai pe pulu ai te pi pe ka nau puke ai pe nau tole pulu ko to pe minite i loto minite ua to mai ai tau singa unu mai moa Tukui foki lalo, pake nau tokanga pe. Nau puke pe pulu mo tokanga pe. Unu mai pia mo ciuni, tukui foki lalo. Kei hatei hope. Whenga ta kolomotua ke nau hangau raki mai pulu ki mui. Tau atuai amini, tuku ki loto. Afo fa, whenga ne huhake. Tari iai, tuki lalo, popi ki olunga. Kia apolosi, alu ki tua. Kia te vita, hangana. Hatei hoi nau ki iai he tai. Hope ho nau mita ua wape. Whenga ta kolomotua ke to'o mai pulu. Aluatu. O tau tea i a hateiho. Minite taha koe ni o kutoe. Tau tea i a hateiho. O, toi vilo, toi furihe ai tau tea ia. Koe ripoti mei tua. Koe tau tea i o kolomotua. Koe tari maalunga Militi ko lau se koni pe nia, lau se koni pe. Ku e tai pe e ti hangana ki mui kai ke auti. Holo mui kai a atoa, to mai pulu, hanga tonu mai atoa. Ke lere pe atoa, hanga tonu mai moia. Mita pulu o toki tuku fai ki lalo. Unu atu ki ai ngari e tau tea e hateiho. Kai ke alu pe vai nga, kei kolomotu ape. Ko taimi e nia mei tua ko e toe si ipe pe osi. Mafireo, popi mai ke olunga kita whako ni kia Joeli. Kolo mo tu ana uho kai he taimini, na unu atu ki loto, i he ua. Pike atu e segope, auratu. Kolo mo tu ana, he bita hango fulu ke lain tatao, takai mai kita whako ni pia mo sifa. O sia tau tea ia a kolo mo tu he taimini, ko e taimi e mei tua. O sia tau tea a kolo mo tua. E kei oni pe tau tea a kolo mo tua. Tau fie e taimi, tau tea koe ni, koe o si ife taimi mei tua. Koe hae lau a kolomuta, apate nau aka auti e laini auti. Kapai aka tau tea he kai ke au. Koe tatao pete ne lava. Ki kolomutua, tebi ipe ia wiri, tuku mai ki loto. Hau, sekope, tari iai, tuku ki lalo. O si whamakua e kolomutua, koe mate pe pulu koe ni koe o si ia. Tuku atu kitua ke tau tua a, Joeli na kui ai. Tolongi whakalaka kene kapakau kitua ka Filipe. Filipe ai ki anga whakatoa Filipe ka nau tau wheturi ki ai. Koe ne o si ai pe ar. O! Ko hae lau. Oreva. O kai e kohida e ave e na teke ia kitua. Ko hae lau e whamau. Wanima ua taha. Koe pulu whakao si hena koe hae lau ki ai. O se taimia. Koe tuu koe ni, koe tuu ni koe ni e hoko atu mei ai.
Ai ko unu mai ke kapteni ko ni a ha te ho. Ko hai lau. Ai ko tuipe e tau te ai. Ai ko hina ni hanga o ta e pulu. Unu atu. Te whapapau ipe me he whamau toko ni mei tua. Ta whaki ko e ki ko. Ko hai lau, foi mō meniti e ni a. Ko foi mō meniti e ni. O ku mahu inga taha he ni. Io ai kono tā e pulu e. Tautea ia ha te iho. Ko e ke taha mea ko tepipe. Utulongo. Tuku mai. Aula tupe mo mawhire o. Whama wai pia kolomo tu ai. Tuku mai ki tu a. I tamia tupe mo lampeti. Kolomo tu ai na ku oho kai. He lain tatao. Ko tatao, ko malohi. Ko e homo pu ngawamo. Ko e homo pulu, ko e foi. Ki kolomo tu a. Ki ha te iho, ko e nau pinepe. Ke whama o pe kolomo tu a, vutolongo. Uno atupa kolomo tu a e ke nau tuki pe he foi. Turiki pe ke te mamao ha alu. Alu atu pe he turiki pe ki loto. Kolomo tu a nau oho kai he taimini. Takai mai ta whako ni, pe mo sifa. Tuki lalo. Ke kolomo tu a pe. O si ova ki tu a he ta whako ni. Pana e whamo pulu wawe i mai. Takai mai ki ta whako ni, Filipe! Ke lain tatao. Tatao! A kolomo tu a. Pea ko ene lava ia. Tatao a kolomo tua o arake kai o uaono ki he wanima. Uaono ki he wanima. Taha ne ngahi whainolo maari e kua ke momeniti whakao sipe. O toki kahe asi me iai kuna e kolomo tua. Ko e tuu ia e wainga ia. Ko whakalaka kolomo tua ia. Hake ko lau kai ke te fumahu inga akai. Kakuto akai pe ia lampete hu. Ko e unu haka ipea kolomo tua ia o wavalu. Ki he wanima. Wavalu ki he wanima. Ko e lava ia e whainolo. Ai uanoa uano. Ko ikuna ia e kolomo tua. Aki e kai, ko ua walu, ki he wanima, a hono toki kai haasi pe momeniti whakaosi. Ai hikuna. Ake, ko tau wau tatolu ki he tumutumu, ko tau wau tatolu ki he ngalu tuku e whiauhi e wanoa wano. Tau kei whamalo ia e pe ko tau whanonga mai. Pea mo e potu ngau e ngahi ngau e lalahi, ka ngahi ngau e whalot whanua atonga. Whamalo ke CEO, Polot Paunga, he foki ki he ex-minister, Honorable Fane Fituaf. He foki ki he mia, mo e pou mai. Whamalo ke se Mississika, pe mo e 5-star group of companies, 5-star finances. Malo e toko ni whaki hu mai pe mo tonga tap tolu. Ko sirio, ato pe mo e whamalo ata pe kak mo tolu. Ie wha toko ni mai he ko ahoni na e wainga ngere ia. Kaike. Malo e pe ke komiti, tonga tapu, e whanga maari e whengau e aki, whanga maari ai whamafola. Whamalo ke he mia mo e potungau ngai ngau e whalot whanua, potungau e public enterprise. Ai au kuiai e TCC, whamalo e kia Sione Veikos, o e TCC, alo mai reseni me mo e Ports Authority, o e Tonga Cable Limited, o e Waste Authority Limited, o e poate ko ia ngahi kolo ai pureanga e tama. Ai tama. Bai kolo Bloomfield ki he Tasanok. O e Union Nakapulu a Tonga Rugby Union. Ia mo e hufanga ki mo unga services. Me he Union Nakapulu ia Tonga. Ugai whamalo. Whamalo, he popo. Tau iai. I he whainga maari e. Oe, e tau whanonga mai. Ia mo e tau whamafola.
o e akapulu a e sapu i ni ko ia tonga tapu. Uheni foki ai Ekminista ko ia o e potunga mo ui. Hokawa Miriku. Iheni foki pe mo e whawafonga ko ia tonga tapu laki. Ka ko e foki takai ko ni ko kolomotua o kuiguna. Ai buhanga ko lau tatau loa pe ngo timi vai nga loa pe ngo timi fata osi pe ia. O wana malo he hateiho, ko hateiho. Ko malo he kolomotua, ko kolomotua. Ko fe be timi na malo he na fu. Le rei fata osi pe ngo timi fata osi. Eva Mafi. The best player Toma Tuyaki Mexico Pacauneao. Karena kita pakai kedokan apa di mana lagi? Ufaknya kami kita Mexico Pacauneao. Kita mau katakan Kota lain nak kawan lagi, lepas itu orang punya kuat dia anak-anak yang mengikut kawan. Pacauneao. Anak-anak yang mengikut kawan Pacauneao. Kalau kota lain nak lagi, dia tahu mana pada mungkin dalam kamar Pacauneao kuat dia seperti itu yang dipilih. Ini pakai Pacauneao. Pero tocaba en la ley, pero ya mi fue aquí a un Pacauneao que toma tu ya mi México. Todo cuando ve que fue ya una padre que van a vender. Fica pá, foi aqui que tem que olhar por isso tomar para mais tarde de Pacauneao. Fica pá, aí que eu vou dizer para na frente. Tá, Pacauneao. Fica todo para mais o arte foi aqui que corpo Lions. Para mais o arte e corpo Lions. Fica lá, vou aqui como tua, o pão é tão guape, para tomar a comida. Então, vamos ver como o pai é ele para caminhar, o pão é o guape coia. Guape ou tão Pero aí quando nós na sala de frente, o pão é fazer que rir, porque está muito para ouvir, o pão é guape. Bagaimana info saya harus di media jadi, info ini. Pada kebetulan pada naik pada tahun pada waktu. Semua berbeda info ini. Aku mau info pada hari. Baru apa pada kita di mana kau yang pernah mana? Kalau tahu apa pun mereka di mana kami buat apa kalau dia Championship ini kada pemodal, buat yang kau pada kita pakai wafe buat di toa points pakai wafe. Fica todo mundo fora que
Goya. Championship ia ke Fikaua, Mupanga Toa Kamunia Ufokia ke Ngerelia Warlords. Ngerelia Toa Kamunia. Pero Hakoya i he Marina Championship, Mupanga Toa Ufokia ke Lia Hana Warlords. Lia Hana Warlords, Nama Mayanda David. Mai pare make. Pare make ko ya president. E foakia e comisión na polisi. E fa kamare ni ko toka marina. Foen de lei e ami foakia ka seko petuo me ko ko fa Oleh
mai Nangui, pemilik, bagi Komisi Polisi, Jeff Taylor. Kenapa ke Fakuma tiga orang itu yang mengatakan wakil, jadi kita kata bentrok. Bagi mobil itu masih nawe, besar few minutes to the Commissioner, Police Commissioner. I'm sure he will prepare a speech for us today before we conclude. Karena kalau kita masih mau cek the Commissioner of Police. Well, I've been very much put on the hot today. I don't get a speech. I would like to say welcome to the dignitaries and the sponsors, but most importantly to the players today. What a great game. I must say it was fantastic to watch. And from a selfish point of view, Colin Matua, I've got a bit of a soft spot for you because all the help you gave us when we launched Tonga Police this year. So congratulations, well done. I know you gave us a few practice games before we get going. To the crowd here today, enjoy the celebrations, enjoy the victories for your team. No fighting, no drinking and driving. Have a great time. And to all the participants, particularly the administrators, the coaches, the teams themselves, and Tonga Rugby Union, thank you very much for having me today. I've really enjoyed myself. Great outcomes. Keep safe. Mahalo. Thank you very much for masih main. Kaya mahalo, untuk apa mau saya pergi ke mana ni? Kalau ada pergi aku, lalu kawan-kawan yang macam posisi, walaupun kita ni sama yang mau, apa tadi pun mau mahu itu, kau ni ada boleh apa kau ni, bayar kalau malah yang rumah, bayar rumah, hospital rumah, bayar balik aku ni, mau boleh apalagi pemain family, tapi kita perlu sampai pemain pemain lawan yang perlu satu. Apalagi bagi kita seperti ini, sebagai tim orang sama betul ada tim yang kami jaga ini. Oh ya, yang mau ya ini akan masuk. Kalau mau tapi kata, yang sama mau diaksi apa kesalahan dan mungkin. Kalau itu pada malam Amin. Pastor si mai tentang diri orang, orang harus dapat mengambil menurut diri. Okay, hangai pe ko mo me akiai. Ko ni lava ka so ia e. To wa inga wano e sapi uno ni atonga tapu. Tau famalo pe ke ngai finga aki ko to pe ko tau kau fata hatwai e howan. Tau tatau ada be me teu faiva tongi atu he aho fainolo aho ni e tau faita na ai a wepire junior mixa tai be ai mo tau faita e mesa ke famo kioa fuata levu tu ifua he mixa te tau ata boyongo ko meri lau manu be teu faiva mo mea